Яростар берилне Николай Обоя берилне. Бардын нахаду гыммытым оннаҕа. Дара күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ быйылгы чемпионаппыт Манчаары Баһылай спартакиадатыгар сүүмэрдиир чемпионаппыт иккис күнэ саҕаланна. Манна төрдүс көрүҥмүт охсаанан ытыы буолар. Оҕунан ытыыбытыгар байанай бэлэҕин кыргыттар саҕалаатылар, ол кэннэ утуу-субуу уолаттар таххан ытыылыахтара. Онон оттон көрүөххэйин, хайалара бэргэн ытааччы буолан байанайдаах байанайа тосхойорун. Ол курдук кыргыттарбыт биһиэхэ дьиэ иһигэр 120 метрэ ыраахтан ыталлар сыалларын, онтон таһырдьа буолар күрэххэ ол аата Манчаары оонньуутугар кинилэр 25 метрэ ыраахтан ытыахтара. Дьэ, доҕоттор, манна бастакы серияҕа кыргыттарбыт Тахханнарытан эрэллэр. Бастакы секторга Наталья Винокурова Нам, иккис секторга Варвара Савинова Мирнэй, үһүс секторга Леонора Ксенофонтова Мэҥэ Хаҥалас, төрдүс секторга Алена Захарова Ньурба, бэһис секторга Алена Акакиева Орто Халыма уонна алтыс секторга үс көрүҥ түмүгүнэн күрэхтэһиибит лидера Марианна Кейметинова Кэбээйи тахханыта тураллар. Манна көрөрбүтүнэн икки сыл, ол аата куобах түөрт очкону биэрэр Олбохтон һууллан сытар. Бастакы иккис секторга турар Наталья Винокурова Нам, Варвара Савинова Мирнэй бастакы сыалларын таптылар. Дьэ доҕоттор ытар секторга кыргыттарбыт таххан тураллар алта кыыс. Ол курдук бастыыр секторга Зоя Попова Бүлүү, иккис секторга Люцита Петрова Дьокуускай, үһүс секторга Конешкова Дьячковская Марфа Амма, Төрдүс секторга Валерия Кобелькова Чурапчы, бэһис секторга Мичия Большакова Сунтаар уонна алтыс секторга Илана Никитина Эбээн Бытантай таххан ыта тураллар. Уонна Байанай бэлэҕин кыргыттар өссө төгүл санатан аһарабыт, 120 метрэ ыраахтан ыталлар дьиэ иһигэр. Элбэх быһаарыылаах көрүҥ, төрдүс көрүҥ. Оҕунан ытыы. Ол биэс кыыс уопсай сүбэ биирдиистэр. Үс серия түмүгүнэн 10 очкону Алена Акакиева оһорунан сылдьар. Дьэ эрэ доҕоттор түмүктүүр үһүс серия ытааччылара таҕыстылар. Саина Шелковникова бастакы секторга Хоох, иккис секторга Саина Иванова Горнай, үһүс секторга Пелагея Дьячковская Үөһээ Бүлүү таххан ытан эрэллэр. Бастакы сериялара. Дьэрэ кыргыттар иккис сыалларын ыталлар бастакы серияҕа сэттэ очкону биэрэр кус кинилэринилэригэр турар. Пелагея гена чуут сыыһа барда. Онтон Саина Иванова Горнай улууһа икки ытыттан икки табыылаах 11 кыайыы очколанна. Салгыы муҥутуур элбэх очкону биэрэр тиҥ биһиннибитигэр турар 10 очкону биэрэр Онно бастакы серияны түмүктүүр үһүс ытыылара. Уу, Пелагея киэн олох бэрт кыранан сыыһа көттө, Саина Иванова киэн эмиэ кутурук үрдүнэн көтөн ааста уонна бастакы серия кэнниттэн Горнай кыыһа Саина Иванова лидерга таҕыста, иккискэ Алена Акакиева 10 очколаах, үһүскэ Леонора Ксенофонтова 7 очколаах иһэллэр. Дьэ доҕоттор, 70 киилэлээх эр дьоннорбут тахханытан эрэллэр. Алта уол таххан турдулар. Бастакы секторга Всеволод Тарасов Орто Халыма, иккискэ Антон Уваров Бүлүү, үһүскэ Айастан Колесов Эбээн Бытантай, төрдүскэ Андрей Семенов Мирнэй, бэһискэ Николай Архипов Кэбээйи, алтыска Василий Гаврильев Таатта тахханыта тураллар уолаттар. Дьиэ иһигэр 25 метрэ ыраахтан олбоххо турар сыалы ыталлар. Бастакы секторга турар Всеволод Тарасов Орто Халыматтан бастакы сыалын тапта. Алта сектор ытыыта биир даҕаны кус кыайтарбата. Дэрэ уолаттар бастакы серияларыгар үһүс ытыылара муҥутуур чыпчаалы биэрэр кинилэр иннилэригэр тииҥ олбоххо олорор. Төрдүс төрдүс иккис бастакы Сектордар таптылар. Ол аата бастакы секторга Всеволод Тарасовка 10 очко. Иккис секторга турар Антон Уваров тииҥи табан 10 очколанна. Төрдүс секторга турар Андрей Семенов Мирнэй эмиэ 10 очкону эбиннэ. Дьэ доҕоттор, иккис серия ытааччылара тахха тураллар. Бастакы секторга Анаабыртан Дьулустаан Туприн, иккискэ Хаҥаластан Максим Архипов, үһүскэ Дьокуускайтан Айтал Дмитриев, төрдүскэ Өлүөхүмэттэн Александр Пшенников, бэһискэ Тимофей Башиков Сунтаартан, алтыска Ньурбаттан Валентин Афанасьев таххан ыта тураллар. Тобо эмиэ этэргэ дылы күүстээх Ытааччылар таххан тураллар уонна оттон манна күрэхтэһиибит лидердара таххан ыта тураллар. Тимофей Башиков үс көрүҥ түмүгүнэн 13 очколаах инники иһэр. Иккис миэстэҕэ тоқта үһүс миэстэҕэ иһэр Валентин Афанасьев 17 кыайыы очколаах иккиэн биир серияҕа таххан ыта тураллар. Александр Пшенников төрдүс миэстэҕэ иһэр. Онон дьэ элбэх баһаарыылаах ытыылар буола тураллар. 17 кыайыы очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр. Тимофей Дьэ, онон 25 метр ыраахтан Байанай бэлэҕэ Оҕунан ытыыбыт төрдүс көрүҥмүт бастакы серияҕа иккис ытыылара. Кус үс секторга кыаллыбата. Александр Пшенников, Тимофей Большаков кустара оһолунна, оннуттан билигин судьуйалар хайдах баһаралларын көрүөхпүт. Төрдүс секторга турар Александр Пшенников сэттэ очукуону эбиннэ. Онон билигин икки ытыы кэнниттэн Дьулустан Туприн Анаабыр түөрт очколаах, Александр Пшенников төрдүс секторга Өлүөхүмэттэн сэттэ очколаах, алтыс секторга турар Валентин Афанасьев түөрт очколаах. Ох, да, Максим Архипов тииҥэ олох кыып-кыранан табыллыбата. Онон тииҥ 10 очкону биэрэр 5 олга кыаллыбата. Тимофей Большакову күүтэбит. Тимофей Большаков тииҥэ сууллунна, ол эрэн олбоххо тиийэн түстэ. Бастакы ытыыларыгар таххан алта уолбут эмиэ туруннулар, 70 киилэлээх боотурдар. Бастакы секторга Амматтан Леонид Филиппов, иккискэ Ксели Хочотуттан Кирилл Романов, үһүскэ Чурапчыттан Владислав Кузьмин, төрдүскэ Мэҥэ Хаҥаластан Руслан Слепцов, бэһискэ Таастаах Дьааҥыттан Петр Прудецкай уонна Таатта Талыыта алтыс секторга Егор Лукин таххан ытыалаан эрэллэр. Мантан көрөрбүтүнэн үс куобах охтон сытар. Петр Прудецкай ытарын күүтэбит. Петр Прудецкай оноҕоһо олбоххо түстэ. Сериябытыгар иккис сыалбыт биһиэхэ сэттэ очкону биэрэр кус буолар. Онтон өскөтүн манна боотурдар биир даҕаны сыалы таппат түгэннэригэр икки серияҕа 22 кыайыы очкотун эбинэллэр. Уопсай күрэхтэһии хаамыытыгар. Бастакы серия кэннэ түөртүү очколаах Кирилл Романов уонна Леонид Филиппов табан тураллар сыалларын. Оу, Леонид Филиппов сыала олох куһу тиэрэтэн түһэрдэ. Петр Прудецкай ытыыта тумус үрдүнэн көтөн ааста. Дэрэ муҥутуур чыпчаалы биэрэр, 10 очкону биэрэр тиҥ сыала биһигиннибитигэр турар. Леонид Филиппов! Леонид Филиппов бастакы серия кэнниттэн 21 кыайыы очколанна. Онон Леонид Филипповка эҕэрдэ бастакы серия кэнниттэн олох үчүгэй көрдөрүүлээх Кирилл Романов түөрт очколаах бастакы серияны түмүктээтэ. Дьэ түөрт секторынан таххан боотурдарбыт ытыалаан эрэллэр. Бастакы секторга Михаил Ботуев Үөһээ Бүлүү, иккискэ Уйгыһыра Уус Алдантан Марсен Колесов, үһүскэ Муомат Тан Леонид Никулин уонна төрдүскэ Юрий Оленов Горнайтан. Бастакы серия иккис ытыытыгар Михаил Ботуев, Марсен Колесов, Леонид Никулин оноҕосторун таттылар. Михаил Ботуев таппата, Леонид Никулин сыала табыллыбата, Марсен киэн олох төбө аттынан көтөн ааста. Уонна Горнай Боотура хайдах атарын көрөх, оо, дьонно тиийэн оноҕос тоһунна доҕоттор. Өрө көтөн тиийэн. Дэрэ салгыы уон очкону биэрэр тииҥ сыала ытыллар. Икки тииҥ кыаллыбата, Марсен кыҥыыр, уонна дьэ билин тииҥ оноҕоһун оо, оноҕос олбоххо тиийэн түстэ. 70 киилэлээхтэр бэт бастакы серияларын түмүктээтилэр. Оннуттан бу түмүктүүр түөрт кыттааччы хомойуох иһин биир даҕаны сыалы таппатылар. Иккис серияҕа оттон ох курдук оҥостон тахханнар сыалларын табыахтара диэн билигин эрэнэбит. Биһиэхэ билигин 70 киилэни аһарык түүр уолаттарбыт таххан ытыахтара. Салгыы мантан көрөн турабыт. То манна бу икки уол ыҥырыллан маан таххыбакка тураллар, кинилэри билигин биир мүнүүтэ кэтэһэллэр, уонна өскөтүн кинилэр таххыбат түгэннэригэр иккис серияларыгар эмиэ паттар, ол аата кинилэр окко 22 кыайыы очкотун эбинэллэр. Дьэ доҕоттор, сэттэ он киилэни харктыыр боотурдарбыт 24 буолан саҕалаабыттары бастыы серия саҕаланна. Иккис секторга Тааттаттан Архан Максимов, үһүс секторга Дьокуускайтан Артур Сердюк, төрдүскэ Мирнэйтэн Владимир Михайлов, бэһискэ Хаҥаластан Алексей Петров, алтыска Муоматтан Алексей Ефимов тахханата тураллар уонна төрдүс секторга турар куобах уллубут. Ол эрэн кини тэйэн тиийэн түспүтүнэн биир даҕаны уол бастакы серия кэннэ очко эбиммэтилэр. Оо, дьэ да икки куобах тиэрэ тыллан аталлар. Аркан Максимов кутарын күтэбит, Аркан киэнэ чуул түөһэнэ көтөн ааста. Дьэ да уон очкону биэрэр тииҥ кимиэхэ да кыалла илик. Оо, Алексей киэнэ олох тииҥ түөһүнэн көтөн ааста. Аркан киэнэ өрө көтөн ааста. Бастакы серия кэнниттэн 70 килэни аһарык түүр боотурдарбытыгар Алексей Ефимов хоту хоһууна сэттэ очколаах билиҥҥи туругунан инники иһэр, онтон билигин манна алта боотур өссө салгыы таххан ытан эрэллэр. Көрөн иһиэххэйиҥ. 70 килэни аһарык түүр боотурдарбытыгар иккис ытааччылар. Иккис партия ытааччылара бастакы серияларын ытаҕастылар. Дмитрий Петров бастакы сыалын тапта, төрдүс секторга турар. Давыд Колесов үһүс секторга турар. Боотурбут Айсен Ботуев киэннэрэ чуут кырдык сыа көттүлэр. Кустара кэтэһэн олорор. Билиҥҥи туругунан түөттүү школаах икки ытааччы турар бу серияҕа. Оо, дьэ Айсен Ботуев сэттэ школа бинан куһу ылан Бу серияҕа инники таҕыста. Ким даҕаны тииҥэ хамсаабата. Дмитрий Петров уонна Айсен Ботуев тииҥнэрин көрөбүт. Оо, Айсен Ботуев тииҥин тапта. Дмитрий Петров киэнэ олох сиири халты көтөн ааста. Онон дьэ билигин үс уол бу серияҕа бултуйдулар. Эрэ доҕоттор, билигин манна үһүс партия ытааччылара таҕыстылар. Бастакы серияларыгар ол курдук Алексей Сазонов бастакы секторга, иккис секторга Артаньян Евдокаров Ленскэй, үһүс секторга Михаил Ноговицын, төрдүс секторга Чурапчыттан Дмитрий Ноев, бэһис секторга Дмитрий Шестаков Амма, алтыска Яков Дмитриев Кэбээйи таххан ыта тураллар. Ол кэмҥэ икки куобах номнуо табылла сыталлар. Уолаттар оноҕосторо барыта көстө. Бастакы секторга Алексей Сазонов түөрт очкону эбиннэ. Сирия иккис ытыыта сэттэ очкону биэрэр кус. Билигин оноҕос иһигэр киирэн биэриэхтээх. Түөрт оноҕос көттө. Табыһоох Алексей Сазонов киэнэ сири халты көтөн ааста. Яков Дмитриев киэнэ олох кус көхсүнэн көтөн ааста. Дэрэ муҥутуур чыпчаалы биэрэр тиҥ сыала турар. 10 очкону бэр спортсменнарга, таппыт боотурдарга. Яков Дмитриев, о, Яков Дмитриев уон очкону эбиннэ. Дьэрэ, билигин бу үһүс партияҕа ытан таххыбыт боотурдарбытыгар түөрт очкону Алексей Созонов ылла уонна бу бүтэһик ытыытыгар санаатын хомунан уон очкону эбинэн Яков Дмитриев балаһыанньатын олус тупсарда диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онтон барыллаан ытыыга 17 очколаах Айсен Ботуев инники иһэр. Дээрэ, манна билигин бастакы секторга көрөрбүтүнэн Уус Алдантан Илья Карамзин, иккис секторга Тааттаттан Николай Матананов, үһүскэ Томпоттон Алексей Протодьяконов, бэһискэ Намтан Владислав Попов уонна алтыска Ньурбаттан Николай Обоев таххан ыта тураллар. Бу серия уратыта диэн оттон күрэхтэһиибитигэр үс көрүҥ түмүгүнэн аҕыста очколаах бастакы иккис миэстэни үллэстэн иһэр икки Николайдар таххан ыта тураллар. Ньурбаттан Николай Обоев, Тааттаттан Николай Матаннанов билигин бастыыр серия кэнниттэн үс уол сыалын тапта. Түөрт очколаах Николай Матаннанов, түөрт очколаах Владислав Попов, уонна түөрт очколаах Николай Обоев сэттэ очкону эбиннэ. Оу, Владислав Попов эмиэ олох үчүгэйдик тапта. Икки атах оонньуутун маастардара 11 кыайыы очколаннылар икки ытыы кэнниттэн. Николай Матаннанов түөрт очколаах икки ытыы кэнниттэн. Үһүс түмүктүүр. Ытыылара бастакы серияларыгар. Оу, Николай Обоев тииҥэ чуутарааҕынан көтөн ааста. Николай Матаннанов. Тииҥэ табыллыбата. Дьэ Алексей Протодьяконовы бары көрөбүт, бары болҕомто барыта Алексей ытыытыгар. Уон очкону эбэттиҥ! Уонна Алексей Протодьяконов ити ытыытынан уон очкону эбинэн балаһыанньатын олус тупсарда. Дьэ билигин бу таххан ыппыт биэс уолбутугар биэс уолбутугар түөрт уол тапта Николай Матаннанов түөрт, Алексей Протодьяконов уон, Николай Обоев уон биир, Владислав Попов уон биирдии кыайыы очкотун эбиннилэр. Онон да билигин иккис сериябыт өссө сытыытык ааһара күүтүллэр. Дьэ, доҕоттор, манна иккис серия ытыытыгар тахханнар кыргыттар тураллар. Бастакы секторга Ньургуяна Дмитриева, Ньургуяна Алексеева Хаҥалас, иккискэ Камила Захарова Таатта, үһүскэ Жанна Алексеева Верхоянскай, төрдүскэ Оксана Кылтасова Анаабыр, бэһискэ Евгения Адамова Уус Алдан, алтыска Яна Сотникова Таатта тахханытан тураллар. Бу кыргыттар бастакы серия кэннэ биир даҕаны табыылара суох. Уонна иккис серия ытытын кэннэ куобах сыала кыайтарбата. Оо, дьэ да, кыл мүччү сыаллар табыллыбаттар. Камила Захарова киэнэ хомойуох иһин олбоххо тиийэн түстэ. Ыта тураллар, хомойуох иһин биири да таба иликтэр. Билигин балаһыанньа уларыйан сөп. Манна хайаатар да таптахтарына ыраһатанар. Евгения сыала кыайтарбата. Камила Захарова Уон очкону эбиннэ. Дьэ бастакы иккис серия кыргыттара таххан ыттылар. Онно тобу кыргыттар оҕунан ытыы төрдүс көрүҥнэрин түмүктээтилэр. Манна биир кыыс Таатта бастакы сүүмэрдэммит хамаандата Камила Захарова бүтэһик ытыытыгар санаатын хомунан табан уон очкону эбиннэ. Уонна то күрэхтэһиигэ Түөрт көрүҥ тумугунан балаһыанньатын олус диэн тупсарда. Дьэрэ, манна иккис серия кыргыттара таххан тураллар. Бастыы секторга Наталья Винокурова Нам, иккискэ Варвара Савинова Мирнэй, үһүскэ Леонора Ксенофонтова Мэҥэ Хаҥалас, төрдүскэ Захарова Алена Ньурба, бэһискэ Алена Акакиева Орто Халыма, уонна алтыска Марианна Кейметинова Кэбээйи таххан тураллар. Күрэхтэһиибит эмиэ лидердары таххан тураллар. Бастыы серия кэнниттэн Кыргыттар Наталья Винокурова, Варвара Савинова түөртэ очколаахтар, үһүскэ турар Элеонора Ксенофонтова сэттэ очколаах уонна бэһискэ турар Алена Акакиева уон кыайыы очколаахтар. Дьэ иккис серия бастакы ытыыта түөрт очкону биэрэр куобах сыала. Оо, Элеонора Ксенофонтова түөрт очкону эбиннэ, Алена Акакиева түөрт очкону эбиннэ. Онон бу ытыы кэнниттэн Элеонора Ксенофонтова 11 кыайыы очколанна, Алена Акакиева 14 кыайыы очколанна. Дьэ эрэ иккис серия иккис ытыыта. Иккис ытааччы кыргыттар. Иккис партия ытааччылар алта буолан тахханнар ыта тураллар, оноҕос тардылынна, сэттэ очкону эбэр кус биһиги иннибитигэр турар. Оо, Галенора Ксенофонтова Хаҥаластан куһун тиэрэтэн түһэрдэ, сэттэ очкону эбиннэ, ол кэмҥэ Алена Акакиева эмиэ сэттэ очкону эбиннэ, онон Элеонора Ксенофонтова биэс ытыы кэнниттэн 18 кыайыы очколаах, онтон Алена Акакиева 21 кыайыы очколаах. Салгыы бардыбыт. Онон да билигин биэс кыыс табан тураллар. Онтон күрэхтэһии үс көрүҥүн кэннэ лидер Марианна Кейметинова таппакка турар. Билигин тииҥин табыан наада. Осой балаһыанньаны тупсарыыга. Оксе Алена Акакиева 31 кыайыы школатына доҕоттор. Уонна туох да мөккүөрэ суох төрдүн икки школаттан 31-ин ылан эрэллээхтик инники таҕыста. Дьэ доҕоттор, оннуттан манна кыргыттарбыт иккис серияларын ытан түмүктээтилэр. Алена Акакиева 31 кыайыы очкотун эбинэн олох эрэллээхтик инники таҕыста. Алена Захарова Ньурбаттан сэттэ очколаах, Ксенофонтова Элеонора 11 очколаах уонна Винокурова Наталья, Варвара Савинова Миирнэттэн Намтан төттүү кыайыы очколаахтар. Салгыы билигин иккис серияҕа өссө алта кыыс таххан ытан эрэллэр. Бастакы секторга таххан ыта турар Бүлүүттэн Зоя Попова, иккискэ Люцита Петрова Дьокуускай, үһүскэ Оконешникова Дьячковская Марфа Амматтан, төрдүс секторга Чурапчыттан Валерия Кобелькова, бэһискэ Большакова Мичийэ Сунтаартан уонна алтыска Илана Никитина Эбээн Бытантай таххан ытан эрэллэр бастакы сериялара. Иккис сериялара бастакы серияҕа Чурапчыттан Валерия Кобелькова сэттэ кыайыы очкотун эбиммитэ. Уонна дьай түөрт оноҕос көтөөтүн кытта куобах кыайтарбата. Ол кэмҥэ Мичийэ Большакова 4 кыайыы очкотун эбиннэ. Дэрэ 7 очкону биэрэр иккис серия ытыытыгар. Иккис ытыыга кус сыала биһигиннибитигэр турар. Зоя Попова куһун табан 7 очкону эбиннэ. Уонна Мичийэ Большакова 7 очкону эбиннэ. 11 кыайыы очколаах. Илана Никитина Эбээн Бытантай эмиэ 7 очкону эбиннэ. Мичийэ Большакова 11 кыайыы очукуолаах 10 очкону биэрэр тиҥ сыала турар. Оноҕос бөҕөтө көттө. Тиҥ үһүс секторга табылынна. Марфа Дьячковская Конешкова тапта, онтон Мичийэ Большакова киэнэ хомойуох иһин олбоххо түстэ. Нэр доҕоттор, бастакы секторга Бүлүүттэн Зоя Попова алта ытыттан сэттэ кыайышкотун ылла, үһүс секторга турар Амматтан Марфа Дьячковская Конешкова 10 очкону биннэ, Валерия Кобелькова Чурапчыттан сэттэ очколаах уонна Мичийэ Большакова 11 очколаах алта ытыылаах икки серияларын түмүктээтилэр. Билигин түмүктүүр икки кыыспыт таҕыстылар Саина Иванова уонна Пелагея Дьячковская. Саина Иванова бастакы серия кэнниттэн 11 кыайыы очколаах, Пелагея биир да табыыта суох, онон дьэ билигин көрүөх хайыҥ. Пелагея Кобаҕа кулгаах үрдүнэн көтөн ааста. Саина Иванова киэнэ эмиэ олох кыл мүччү сыыһа көтөн ааста. Эгил-тэгил киирсии буола турар кыргыттарга. Серияттан серия аайы лидердар уларыйан иһэллэр. Та билигин хайа да балаһыанньаҕа эрэллээхтик бастаан олорор Орто Халыматтан Алена Акакиева. Уонна Пелагея Дьячковская. Саина Иванова сыала сыыһа көтөр. Пелагея Дьячковская сэттэ очкону эбиннэ. Дэрэ доҕоттор билигин табар иккиэн табар түгэннэригэр иккис бочуоттаах миэстэ таххан кэлиэхтээхтэр. Онон дьэ билигин Саина Иванова уонна Пелагея Дьячковская ытыыларын болҕомтолоохтук көрөбүт. Пелагея кэнэ чуут сыыһа көтөн ааста. Онтон Саина Иванова Горнай 10 очкону эбинэн 21 кыайыы оскуоланан хайдах да балаһыанньаҕа иккис бочуоттаах миэстэни сурунна. Бу кыргыттар ытыыларын түмүктээттэрин кытта икки серия кэнниттэн лидердары кэпсиир буоллахпытына Орто Халыматтан Алена Акакиева 31 очколаах бастаата, иккискэ Горнайтан Саина Иванова таҕыста уонна үһүс миэстэһин 11 кыайыы очколаахтар бээлэрэ быһаарсалларын секретариат ааҕыаҕа. Дьэ уолаттар 70 киилэлээх уолаттар иккис серияларыгар таҕыстылар. Бастакы секторга Всеволод Тарасов орто Халыма, иккискэ Бүлүүттэн Антон Уваров, үһүскэ Бээн Бытантайтан Стан Колесов, төрдүскэ Андрей Семенов Миннэй, бэһискэ Николай Архипов Кэбээйи уонна алтыска Василий Гаврильев Таатта. Иккис сүүмэрдэммит командаттан таххан ытан эрэллэр. Уонна биэс оноҕос көтөөтүн кытта биир даҕаны сыл табыллыбата. Дээрэ биир кус тиэрэ тыллаһытар, судьуйалар хайдах ааҕалларын көрүөхпүт. Оноҕостор олбоххо тиийэн түһэтэлээтилэр. Төрдүс секторга турар Андрей Семенов алмаастаан мииннэттэн сэттэ кыайыы оскуотун эбиннэ. Оноҕостор көтүү да көтүү. Антон Уваров, Баһылай Гаврильев хомойуох иһин таппатылар. Онон бу серия кэннэ Всеволод Тарасов 14 кыайыы оскуолаах түмүктүүр, Антон Уваров 10 кыайыы оскуолаах түмүктүүр. Дьэ иккис серия ытыытыгар Анаабыртан Дьулустан Туприн, Хаҥаластан Максим Архипов, Айтал Дмитриев Дьокуускайтан, Александр Пшенников Өлүөхүмэттэн, Тимофей Большаков Сунтаартан, Валентин Афанасьев Ньурбаттан таххан ыта тураллар. Мантан көрөрбүтүнэн иккис, үһүс, төрдүс сектордар куолахтара тиэрэ тыллаһыталлар. Тимофей Большаков киэнэ хомойуох иһин кыайтарбата. Дэрэ уолаттар бэһис ытыыларын оҥорон эрэллэр. Тимофей Большаков ытыыта хомойуох иһин табыллыбата. Онон Валентин Афанасьев сэттэ очкону эбинэн 15 кыайыы очколарына икки серия кэнниттэн Оокс, Валентин Афанасьев 10 очкону эбиннэ, Максим Архипов 10 очкону эбиннэ. Максим Архипов 14 кыайыы очколаах түмүктүүр. Онтон да билигин Тимофей Большакову кэтээн көрөбүт күрэхтэһиибит лидерин. Оокс, 10 очко бар. Дьэ бу буолар баай опыт диэн. Онон Тимофей Большаков алта ытыы кэннэ 10 очколаах. Ох ытыытын көрүҥүн түмүктүүр. Дээрэ бастакы секторга 21 кыайыы очколаах Леонид Филиппов Амма, иккискэ Кирилл Романов 4 кыайыы очколаах Владислав Кузьмин Чурапчыттан, Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥаластан, Петр Прудецкай Верхоянскайтан, Егор Лукин Тааттаттан тахханыта тураллар. Икки кус тиэрэ тыллаһытар Леонид Филиппов 25 кыайыы очколанна. Леонид Филиппов тапта, Кирилл Романов тапта. Тапта уонна билигин Владимир Кузьмин. О, Владислав Кузьминкина чуут түөһэнэн көтөн ааста. Кирилл Романовка ох диэн буолла. Владислав Кузьминкин эмиэ ох диэн буолла. Онон билигин бастакы секторга турар Дыгын оонньуутун 2020 сыллаах кыайыылаах Леонид Филиппов 32 кыайыы очколаах. Санаа барыта хомуллуон наада. О, Кирилл киэнэ чуут өрөкөтөн ааста. Леонид Филиппов киэнэ кутурук аттынан Петр Прудецкай уон очкону эбиннэ. Владислав Кузьмин оноҕоһо көтөрөн көрөбүт. Уу, олбоххо тиийэн түстэ. Дьэ, доҕоттоор, 70 киилэлээх боотурдарбыт ытыыларын түмүктээтилэр. 32 кыайыы очколаах Дыгын оонньуутун 2020 сылла муҥутуур кыайыылаах Леонид Филиппов эрэллээхтик 32 очколаах Баднаги миэстэҕэ таҕыста уонна Кирилл Романов 4 очколаах, Владислав Кузьмин 4 очколаах, Руслан Слепцов 4 очколаах уонна Петр Прудецкай бүтэһик ытыытынан таба 10 очколанан турнирнай таблицаҕа өрө тахсан биэрдэ диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Билигин бүтэһик түмүктүүр серия ытааччыларын көрүөххэ. Билигин бу уолаттар субуруччу өскөтүн ким эрэ бартын ыллаҕына боруонса мэдээл хаһаайына буолуон сөп. Дэрэ доҕоттор, Михаил Ботуев Үөһээ Бүлүү, Марсен Колесов Алдан, Леонид Никулин Муома, Андрей Аленов Горнай ыта таҕыстылар. Бу уолаттар бастыы серия кэннэ биир да табыылара суох. Ол кэмҥэ Михаил Ботуев тапта, түөрт очкону эбиннэ. Эрэ Михаил Ботуев, Марсен Колесов, Леонид Никулин, Андрей Ленов ытыыларын саҕалаатылар. Оу, Марсен киэнэ сэттэ очко бар. Михаил Ботуев киэнэ табыллыбата. Эрэ доҕоттор. Михаил Ботуев түөрт очколаах, Марсен Колесов сэттэ. Уоннааҕылар Леонид Никулин, Андрей Ленов таппатылар. Дээрэ түмүктүүр алтыс ытыы. Михаил Ботуев сыала Кыаллыбата. Ооксе Марсен Колесов. Олох үчүгэйдик ытан 17 кыайыы очколаах икки серияны түмүктээтэ. 70 килэлээх боотурдарбыт түмүктээтилэр. Уопсайа 22 буолан саҕалаабыттарыгар төрдүс Түмүктүүр серияҕа Михаил Ботуев 4 очколаах түмүктээтэ, Марсен Колесов 2 бүтэһик ытыытын табан 17 кыайыы очколаах түмүктээтэ. Оннуттан бу серияҕа икки серияҕа ким даҕаны таппатах 22 кыайыы очкотун эбинэллэр билигин 70 килэни аһарык түүр боотурдарбыт таххан ыталлар. Партия ытааччылар таҕыстылар. Бастакы иккис секторга Архан Максимов Таатта, үһүскэ Артур Сердюк Дьокуускай, төрдүскэ Владимир Михайлов Мирнэй, бэһискэ Алексей Петров Хаҥалас, Алексей Ефимов Муома. Сэттэ очколаах алтыс секторга турар. Оо, дьэрэ да, бу уолаттар ытыыларын түмүгэр Архан Максимов 4 очкону эбиннэ. Оттон Алексей Ефимов сэттэ очкотугар төрдө бинэн 11 кыайыы очколанна. Бэһис ытыы, алта ытыыттан оноҕостор биир-биир утуоһу көтүтэлээннэр. Уонна дьэ билигин Алексей Петрову кэтэһэбит Хаҥалас уолун. Оу, Дэрэ түмүктүүр иккис серия алтыс ытыыта. Ооксе! Дэрэ да Владимир Михайлов, Артур Сердюк тиҥнэри таптылар. Аны кэтэһэбит Алексей Ефимов. Алексей Ефимов киэнэ кыайтарбата. Онон да билигин Арканы күүтэбит. Аркан киэнэ табыллыбата. Аркан Максимов 4 очколаах түмүктүүр. Артур Сердюк 10 очколаах түмүктүүр. Владимир Михайлов 10 очколаах түмүктүүр уонна Алексей Ефимов 11 кыайыы очколаах. Георгий Архангельскай иккис секторга Баһылай Корнилов Өлүөхүмэ, үһүскэ Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас, төрдүскэ Дмитрий Петров Бүлүү уонна алтыска Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү таххан тураллар. Георгий Архангельскай сыала чуут сыһа көттө. Баһылай Корнилов, Дмитрий Петров сыалларын таптылар. Айсен Ботуевкина олбоххо түстэ. Онон да билигин сэттэ очкону Баһылай Корнилов уонна Дмитрий Петров эбиннилэр. Дара серияны түмүктүүр алта сытыы тиҥ сыала турар. Ох, дьэ утуу-субуу тииҥнэрбит олох төбөнөн көтөн аастылар. Дээрэ уолаттар ытыалыы тураллар. Алексей Сазонов, Артаньян Евдокаров, Михаил Ноговицын, Дмитрий Ндоев, Дмитрий Шестаков, Яков Дмитриев. Яков Дмитриев уонна Алексей Сазонов төрттүү кыайыы эбиннилэр. Алта тыттан бэһис ытыы сэттэ очкону биэрэр кус сыала турар. Оо, Яков Дмитриев 21 кыайыы очколонно, Алексей Сазонов эмиэ сэттэ очконубунан аҕыс кыайыы. Мутуур очкону биэрэр. 10 очколаах тииҥ Дмитрий Шестаков тииҥи тапта, 10 очкону эбиннэ. Ол кэмҥэ Дмитрий Ноев тапта. Яков Дмитриев киэнэ тэйэн кэллэ. Алексей Сазонов тииҥин тапта уонна 25 кыайыы оскуоланан лидерга таххан кэллэ. Алексей Сазонов орто Халыма хоту хоһууна. Генератор секторга таҕыстылар түмүктүүр кыттааччылар. Бастакы секторга Илья Карамзин Салдан, иккискэ Николай Матаннанов Таатта, үһүскэ Алексей Протодьяконов Томпо, бэһискэ Владислав Попов Нам уонна алтыска Николай Обоев Ньурба. Николай Матаннанов уонна Владислав Попов түөртүү очкону эбиннилэр. Сыалы таба сылдьаллар, утуу-субуу. Николай Обоев киэнэ табыллыбата. Николай Матаннанов сэттэ очкону эбинэн 15 кыайыы очкону Владислав Попов 15 кыайыы очкотугар сэттэ кыайыы очкотун эбинэн 22 кыайыы очколанна. Тииҥи табар түгэннэригэр балаһыанньаҕа балаһыанньалара олох тупса түһэр. Илья Карамзин, Николай Матаннанов, Алексей Протодьяконов, Владислав Попов, Николай Обоев, Николай Обоев оноҕоһун ыытта табыллыбата 11 очколаах түмүктүүр Владислав Попов 32 кыайыы очколанна. Дьэ доҕоттоор, Эҥсиэли хочотуттан онтон Николай Матаннанов сыала суулунна, олорон сыалы аахпатылар. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, манна төрдүс көрүммүт ох ытыыта бэрт сытыытык, тыҥааһыннаахтык, киирсиилээхтик ааста. Оннуттан биһиги билигин салҕыы Дохсун спортивнай комплекска сүүрдүбүт, ол оннуттан биһиги сүүрүүбүт бэһис көрүҥмүт ол онно буолуоҕа. Ол кэннэ икки чааска манна Модун спортивнай комплекска халбас харата хапсаҕай уонна тааһы көтөҕүү буолуоҕа. Бэһэн бес, бэһэн төрт диэн. Бэһэн алтыс нөмерда бэһэн алтанан диин да. Валентин Афанасьев 63 нөмерэ талланылла. Первый забег у нас 7 человек, второй забег у нас 6 человек. Ханна гастроллуу барарын баһаарына олорор Россия. Терен. Бараман чарлыыр тахтар. Тренерди хайда эбитesi? Ордук доргутуулаах буолуо да? Бес кем кисәге блин. Ким ким баары эйиэхэ? Жанна. Анаабырдар баллар. Мені кытта Кыргызстан диэн кыз Сазонов, Шенников уонна Максима Пархан. Да. Бес кыттааччылар. Ото бэйэн көрө сылдьаҥҥын качыкалынан ыларым була. Путевканы киһи ылар ба. Ылахтаа типа дигинэн балаалаай. Сөп сөп. Маска? Оо, тоққа да кытааппын бай. Ээ да. Чоо бу спортивный сезону көтүтэҕин диэбит кутта. Отборочныйдары точно көтө. Метр амалаах дебини. Аа, сөп. Чагдат. Валера жестко дайфааннар дела. Айка айка бултааса фодор кэлиэҕэ. Сүүрэр техникатын көрдөрдө. Чемпион мира. Руслан Слепцов. Руслан хаһыйда? Төс үскэ, төс үскэ лишкэн хастай? Бэһэн икки. Бэһэн иккинэн кэл. Эти ханнык күрэххитэй? Отборочныйга. Отборочныйга. Бастакы отборга ди. Онно бастаабытым та. Үһүстээбин. Үһүс. Манин токордорохтара Руслан Слепцов бар. Манна ханнара Марсен Колесов баарда. Марсен эмиэ олус түргэни көрдөрбүтэ. Всеволод Тарасов легкоатлет эмиэ. Төс сүскэ лишкэн төһөнө Всеволод? Дьэ билиэм. Дьэ билэҕин. А так сүүрэр күн кэмнэргэр хаска сүүрээччигин? 55. Да. 55, 54 диэн. Абаҕалаан ытта. Бастыы забегка бааргын. Төс сүүскэ хаһанан кэлээччини Пелагея? Бөҕөн Бэһэн алта. Аты билигин шипа эн диэбэтэхтэрэ дилин. Шиповката хоох үүрүү эмиэ атын баа. Өдөрө балантыынанна бу курдук бараллар. Дохсуҥҥа шиповка көҥүллэммэтинэн барытын уһулааччы. Инник үчүгэй да? Үчүгэй буолта. Манта үүрэлик мана куруһукканы үүрэлик. Ото манна эдэрдэргэ бу манна үүрүүтэ эмиэ манна буолбута. Хайдах үүрбүккүнүй? Кроссовкалаах. Жаба. Иһигэр иккитэ тэбинэр курдук. Буолан таххарда. Хос-хос үлэ да. Дьэ билигин көрөр. Тилэҕэ кытта күүрэр. Сүүрүү көрүҥэ абытай да, айа да. Аһан бүтэх биитти көрөн. Оны оны мечтает дыллар балабар. Лера доҕоттор, түөрт көрүҥ түмүгүнэн манна түмүктэрбит кэллилэр. Ол курдук үһүс миэстэҕэ Горнай улууһуттан Саина Иванова 25 кыайыы очколаах иһэр. Иккис миэстэҕэ Сунтаартан Мичийэ Большакова 19 кыайыы очколаах уонна Таатта бастыы хамаандатыттан Камила Захарова инники иһэр 18 кыайыы очколаах. Онон билигин 400 метрэҕэ сүүрүү, илин-кэлин түсүһүү барытын төрө лаҥкы уларытан таһаарыан сөп. Онон билигин сытыы Илин-кэлин түсүһүүлэри бары бииргэ көрүөххэйиҥ. Старт бэриллэн эрэр кыргыттар сэттэлии, алталыы буоланнар забегынан арахсаннар сүүрүөхтэрэ. Ол аата 21 забегка сэттэлии буолан бараллар. Үс забег. Уонна бардыбыт. Да. Николай Николаевич итиллээччилэрин уһуннартаата. Оп. Старт бэриллээри гынна Пелагея Дьячковскаяны күүтэбит. Элдар, тоҕо кыттыбатын? Ээ, тоҥҥа хайдах да баппаккын. Түһэриэххэ наада. Лера, бу забег биир аттаах уоллаах сүүрүгэ Пелагея Дьячковская кэллэ. По команде на старт подходим к линии. За линию не заступаем. К линии подходим. Вторая команда. Старт бэриллэрэ бэрт кыра хаалла. Приготовились. Шаг назад. На старт. Дара старт бэрилиннэ. Кыргыттар 400 метрға Линкольн түсүүлэрэ саҕаланна. Пелагея Дьячковская сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Уонна манна кыргыттар бары чөмөхтөһөннөр. Биир мээрэй тэтиминэн сүүрэн бардылар. Пелагея Дьячковская бастакы туорайга тиийээһиҥҥэ олох эрэллээхтик инники таҕыста уонна олоххо сойдоҕун аайы утарылаһааччыларыттан тэйэн биэрэр. Иккис миэстэҕэ мантан көрөрбүтүнэн ким иһэринтэн хомойуох иһин этэр кыах суох. Финиш диэки чугаһаатахтарына этиэхпит, Пелагея нөҥүө устаны ортолотто. Уонна дьэ манна күрэхтэһиибит лидера Камила Захарова Таатта улууһуттан хаһыс иһэрин көрүөхпүтүн наада. Ол эмиэ сүрдээх элбэх болҕомтону тардар буолуохтаах финиш көнөтүгэр Пелагея Дьячковскаяҕа сүүсчэ миэтэрэ хаалла. Да, уонна финишта көнөҕө Пелагея Дьячковская олох эрэллээхтик инники иһэр. Олус түргэн бириэмэнэн кэлэн иһэр финиш. Уонна бастакы Пелагея Дьячковская Үөһээ Бүлүүттэн кэллэ. Салгыы Евгения Адамова Уус Алдан хамаандатыттан иккис миэстэҕэ киирэр. Евгения Адамова иккис. Үһүс Илона Никитина, төрдүскэ Камила Захарова, бэһискэ Жанна Алексеева уонна алтыска киирэр Марианна Кейметинова Кэбэйи. Өссө биир кыыс баар да? Ээ, өссө биир кыыс баар эбит иһэр, онно дьэ бириэмэҕэ үлэлээһин. Онно манна 400 метрэ сүүрүү Бастакы забега түмүктэннэ. Ильяна Сотникова Таатта иккис хамаандатыттан түмүктээтэ. Билигин бириэмэлэри секретариат көрүөҕэ. Олус түргэн бириэмэ буолла. Оннуттан күүтүллүбүтүн, кэтэһиллибитин курдук Үөһээ Бүлүүттэн өрүү даҕаны үөһээ сылдьар Пелагея Дьячковская хайдах курдук кылбардык кыайан кэлбитин көрдүбүт. Оннуттан Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар. Күүскэ ылсан киирээри сылдьар Пелагея Дьячковскаяттан бу сүүрүүгэ кыайара күүтүүлээх этэ. Кини короннай көрүҥэ буолар, оннуттан бириэмэтэ даҕаны олус түргэн буолуохтаах. 400 метр кэнниттэн тыыныы абыта дьэ. Хаа сүүрүү хайдах ааста Пелагея кып-кыратык көрөөччүлэргэ наан сырдатара. Үчүгэй. Үчүгэй, конечно, кроссовкалаах вообще не привычно. Били тэппэт туохтаҕына. Атаан куруук шиповкалаах сүүрүү хаттаҕын дибит да. Аха, билигин туох кроссовканан туох оҕус эбит. Тонна повороты углы очень острые. Сахалыы многоборьеҕа бастакы үрөхтөнө сылдьаан дии. Аха. Хайдах эбитий Тобоялаах. Тутунга бу барбыта. Москва бу барда. Билик кэлэн били. Хаттан бу кыдьык этэллэр этэ чарбардаамас бараалар диэн. Онну курдук барааллы бу. Чарым тэбэккэ кииристимэ. Москва хаҥалар буоламмын. Россия түһүлгэтиттэн кэлэн баран кэлэр ыарахан буолар. Ыарахан баша дьарыктаммытам манна. Ол иһин барыта теория этэ. Черноградская Наталья кэлэн кэпсиир. Маннык-маннык диэн тутуму Артем Дьяконов обойдуун кэпсээбиттэрэ. Барыларыгар сүбэлэхтэрин киисээдэ. Аха, теория баара. Практикаҕа суох этэ. Ол иһин разбег паригин Сөбүлээбит линиябыттан ыстаммытым. Чэ, бу линия бастар ини. Хаатыр хойутаалбытым дии. Барытын на ходу гыммытым онно ол. Хата кыргыттар бэккэ бэлэмнэммиттэр дьэ. Үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Конечно, Манчаарыга уже хайдахтарын көрдөрдөхтөрө миэхэ. Ото билигин саамай сүрүн сыал кыайыыга турар дуу эбэтэр Просто хайдахпын билэх маарабын. Например, ыстаныы диэн вообще ыстамматах киһибин буо. Ол иһин билигин хайдахпын көрдүм. Уонна бу кыргыттары кыҥыы кэлбитим. Хайдахтар эбитий диэн. Кирсиэххэ эбит. Сириини баҕарабыт иккис забеге. Биһиэхэ Мичийэ Большакова инники күөҥҥэ баран иһэр. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда, иккискэ ким иһэрин томонтон ыраахтан көрөн киһи кыайан этэр кыаҕа суох. Ол гынан барта биири эрэ этиэхпитин сөп, Мичийэ Большакова эрэллээхтик инники иһэр. Кини билигин бириэмэҕэ үлэлиир. Кини Камила Захарованы кытта Таатта сүүмэрдэммит хамаандатын бастакы хамаандатыттан биирдии очко атырыптаахтар этэ. Онон дьэ билигин бу сүүрүү сүрдээх элбэҕи быһаарыаҕа. Камила бэйэтин забегар үһүс миэстэҕэ, төрдүс миэстэҕэ киирдэ. Онон билигин онтон Мичийэ финиһин көрүөххэйиҥ. Мичийэ инники иһэр. Иккискэ ким иһэрин онтон манна билигин судьуйалар сырдатыыларынан биһиги эһиэхэ анааммыт сырдатыахпыт. Финиш көнөтүгэр эрэллээхтик инники иһэр Сунтаар улууһуттан Мичийэ Большакова. Мичийэ Большакова бастакы Иккискэ 35 нүөмэрдээх кыыс киирдэ. Уонна дьэ манна үс миэстэһин кытаанах киирси. Сайына Иванова үс киирдэ. Уонна төрдүс, бэһис, алтыс олох утуу субуу кииртэлээтилэр кыргыттар. Олох быһаарыылаах сүүрүү буолла билигин. Мичийэ Большакова бастакы киирдэ. Ола баарын оҕун барытын ууран туран сүүрдэ. Дьэ эрэ доҕоттор, инники күөҥҥэ испит кыргыттарбыт бириэмэлэрин өҥөс гынаммыт көрдүбүт. Ол курдук бастакы забегка үһүрбүт Камила Захарова Таатта улууһуттан мүнүүтэ 17 күндэнэн кэлбит, онтон билигин аҕай кыайан кэлбит Сунтаартан Мичийэ Большакова мүнүүтэ 13 күндэнэн кэлбит. Онон хайа да балаһыанньаҕа 5 күнүн кэнниттэн Мичийэ Большакова инники күөҥҥэ таххар. Дьэ, дальше стартка бардыбыт. Элеонора Ксенофонтова, Алена Акакиева, Люцита Петрова, Марфа Дьячковская бааллар. Дьэ, старт бэрилиннэ, үс забег түмүктүүр үс забегка сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда, мантан көрөрбүтүнэн Оо, дьэ көрбөккө хааллым. Кэннилэриттэн иһэр буолан, нөҥүө устаҕа ким маҥнайгы иһэрин эмиэ көрүөхпүт. Оо, Оксэ, дьэ да бастакы иһэр кыыс олох сырдыгын олус күүскэ улаатыннарбыт. Эрэллээхтик инники иһэр уонна нөҥүө устаҕа номнуо таҕыста. Нөҥүө устаҕа таҕыста. Иккис, үһүс миэстэһин онно кытаанах киирсии буола турар. Ким бастакы иһэр эбит уоллар ол? Валерия Кобелькова, да? Валерия Кобелькова инники иһэр диэн манна иһитиннэрии киирдэ. Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандатыттан. Кыргыт. Дээрэ Валерия Кобелькова түмүктүүр устаҕа иһэр. Тохсус нүөмэрдээх Чурапчы улууһуттан Валерия Кобелькова бастакы киирдэ. Иккискэ ким иһэрий? 87 нүөмэр кимий? Люцита Петрова иккискэ кэллэ. Үһүскэ Ленора Ксенофонтова. Төрдүскэ Марфа Дьячковская уонна Алена Акакиева бэһис түмүктээтилэр доҕоттор. Алена Акакиева сынньалаҥҥа. Сүүрүү айыка эбит да? Хаама хэбилүүр көрүҥүн да? Саамай хэбилүүр көрүҥүн. Хойутааммын сүүрэрбин хэбилиибин. Аргыйа дьону кэнниттэн көрө-көрө дии курдук да? Аны көсүлэргэ тыынабын. Ыгыы. Билигин өссө туох хааллай? Бүттүбүт. Ээ, биэс көрүҥнээх диэр ба. Тэбэр. Уонуттан иһигэр баар. Так, аа, путевка кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан Манчаарыга дылы бэлэмнэнии хайдах хаамыылаахтык барыахтааҕый? Ханнык көрүҥнэргин өрө таһааран биэриэххин наада эбитий? Оттон атах өттүгэр ыстаҥаҕа уонна сүүрүүгэ олох эрдэттэн билэр этим, то что хатаан кэлбэт буолуо, ыраах сылдьарым буолуо диэн. Уонна бу то былаан быһыытынан чочуйар былааннаахпын. Өссө да түөрт ый баар. Ол бириэмэҕэ үчүгэйдик кэлиэ диэн мин эрэнэбин. Оттон Онно тутум эргииргэ объем наада диэн элбэх киһи эппитэ. Ону мин аҕыйахта боруобалаан көрбүтүм. Ол иһин оннук же объемҥа нэдиэлэҕэ үстэ хотя бы оҥорорго былааннанабын. Онтон манна эйиэхэ короннай көрүҥүн диэххэ дии, мас тардыһыыта буолар байыаны. Онтон бүтэһик бириэмэҕэ оҕонон ытыйыахха сөп. Этиэххэ сөп. Онтон мааҕын оҕунан ытыыга кырдьык чахчы ону бигэргэппитин төрдүн икки очкоттан 31-ин ылбытым. Оннотон итиннэ дьарыкка кистэл буолбатах буолла Андрей Захаров күүстээх күүс көмө буолара буолуо да оннотон тренердардааххын ба. Мин билигин Максим Кудринга дьарытынабын. Эй, сөп. Орто Халыматан сылдьар бэйэтэ биир дойдулааҕым. Чулуу диэн спортивный клуб арыммыппыт. Ээ, оҕунан ытыы да? ЮНЕСКО дьарытынабыт. Олортон биэс кыргыттар бааллар. Туохха билигин наговория киирсибит кыргыттар. Онно биирдэстэрэ Саина Иванова эмиэ иккис миэстэ буолла. Биристээх миэстэни иккиэн үллэһиннилэр диэн курдук. Сөп, сөп. Дьэ кытаат, шөй күүскэ хэнийэн харыстаан, хаамай үрүнэ чэйиитэ оһох түмүктэннэҕэ. Онно курдук. Хаамай главное. Максим Архипов, Кирилл Романов, Егор Лукин, Аястан Колесов, Тимофей Большаков, Дьулустан Туприн сүүрүүлэрин саҕалаан эрэллэр. Дьэ, Старбарина уонна сүрүнү баһылаан көһүлээн барда Тимофей Большаков. Тимофей Большаков бастакы, Егор Лукин иккис, Айастан Колесов үһүс баран иһэллэр. Уоннаттан нөҥүө устаҕа көрүөхпүт бастакы Тимофей Большаков, иккис Егор Лукин, үһүскэ Айастан Колесов, төрдүскэ Кирилл Романов, Бэһискэ Максим Архипов, алтыска Дьулустаан Туприн нөҥүө устаҕа Тимофей Башаков утарылаһааччылартан өссө тэйэн биэрэр. Егор Лукин иккис испитин курдук иккис. Үһүс миэстэҕэ иһэр Айастан Колесовка Кирилл Романов күүскэ кииртэлээн эрэр. Бэһискэ Дьулустаан Туприн таххыбыт. Нөҥүө устаны түмүктээн Тимофей Большаков финиш көнөтүн диэки сирдэтэн тэтимин эбэн иһэр. Ол кэмҥэ иккискэ иһэр Егор Лукиҥҥа Ястан Колесов кииртэлээн эрэр. Дьэрэ Тимофей Большаков эрэллээхтик бэйэтин забегар инники иһэр. Ол кэмҥэ дьэ иккис миэстэһин кытаанах киирсии буолар. Егор Лукин дуу, Аястан Колесов дуу. Аястан Колесов иккис, үһүс Егор Лукин, төрдүс Кирилл Романов, бэһис Дьулустан Туприн, Алтыс Максим Архипов түмүктээтилэр. Уолаттар олус түргэнник кэллилэр. Уонна бэрт түргэнник баран Тимофейтан иһитинэриитэ ылыахха. Тимофейга сүбэ-ама биэрэллэр. Ха Тимоха 400 метрэ кэннигэр хаалла. Сүүрүүгүн хайдах ыналыгыный бэн? Ким билэр, нормально бардым балааты. Сүр баатык. Мухарлаға сүйді бардым. Бу кроссовкалаах Атын бай. Атын эбит да. Билигин хайда эбитэ буолла. Бэһис көрүҥ түмүктэннэ, билигин хапсаҕай уонна Таас. таас хаалла. Ата хапсаҕайга ыллы маннык икки час сынньалаҥ бэриллибит аттан эйиэхэ наар укулла. А, еще ба. Восстановление барабба. Чөйдүк сынньанаҥҥын. Дара Старберинна сүүрүүнү баһылаан көөлөөн барда Петр Прудецкай. Республика былырыҥҥы түһүлгэтин кыайыылаах Петр Прудецкай инники кинини тилэх баттаһа барда Всеволод Тарасов орто халыма. Мантан көрөрбүтүнэн инники күөҥҥэ. Петр Прудецкай. Петр Прудецкай эрэллээхтик инники. Дэрэ ол нөҥүө остоҕо тиийэн чуут уолаттар бытааран ыллылар. Петр Прудецкай инники, Всеволод Тарасов иккис, Всеволод Тарасовы кэрдэн Владислав Кузьмин иккискэ тахан кэлэр. Владислав Кузьмин аны Петр Прудецкай атаакалыыр. Баһылай Гаврильев үһүс миэстэҕэ таххан кэлэр. Леонид Тикулин бэһискэ эрдэти повороттарбыт олус резкай буоланнар спортсменнарга ыарахан да манна тэн киирсии буоллунар. Финиш конута баһарар буолла. Владислав Кузьмин инники Петр Пурдецкай Баһылай Гаврильев аһыах курдук буолла. Финиш конута көрдөрөрнөн Петр Пурдецкай инники Владислав Кузьмин иккис, Баһылай Гаврильев үһүс, төрдүс Всеволод Тарасов, бэһис Михаил Батуев уонна алтыска Леонид Никулин Мома түмүктээтилэр. Дьэ доҕоттор, бу забегка үрдээччи финиһи көрдүбүт, сытыы киирсии буолла. Петр Прудецкай олох биэтэк бүтэһик миэтэрэтигэр кэлэн Владислав Кузьмины кыайда. Оттон билигин өссө биир күүстээх забег буолан эрэр. Старды куоттарбак гына мин эмиэ сүүрдүм. Дьэ эрэ да, билигин олус күүстээх забег буолан эрэр эбит. Леонид Филиппов Амма, Марсен Колесов Уус Алдан, Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас, Александр Пшенников Өлүөхүмэ уонна төрт көрүҥ түмүгүнэн инникиһэр Валентин Афанасьев Ньурба дьэ да. Оо, манна олох түргэн бириэмэни көрдөрөр буолуохтаахтар уолаттар. Старт бэрилиннэ. Сүүрүнү баһылаан көһөлөөн барда Марсен Колеса Уус Алдан иккискэ Руслан Слепцов, үһүскэ мантан көрөбүтүнэ Александр Пшенников баран иһэр. Нөҥүө устаҕа күүстээх баһарсы буолары күүтүллэр. Марсен Колесов сырдыгын улаатынаран биэрдэ. Үс төрт корпус сырдыктанна. Иккискэ Руслан Слепцов, үһүскэ Леонид Филиппов таххыбыт. Нөҥүө устаҕа уолаттар ким хайдах барарын баһарсыахтара. Марсен Колесовка сойдоҕун аайы утарылаһааччыларыттан тэйэн биэрэр. Иккискэ Руслан Слепцов, Руслан Слепцовка Леонид Филиппов атаакалыыр, Александр Пшенников төрдүс уонна бэһискэ так, дэ көрөбүт. Көрөбүт. Финиш көнөтүгэр Марсен Колесов эрэллээхтик инники. Уйгу иһирэ Уус Алдан Боотура. Олох эрэллээхтик инники иһэр. Уонна забегар бастыыр. Иккискэ Руслан Слепцов, үһүскэ Валентин Афанасьев, төрдүскэ Леонид Филиппов, бэһискэ Александр Пшенников. Дьэ да. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр уонна тута Марсен Шиповкатын уһула таттылар диэн. Ха, хайдаҕа 400 метр уонна то забегин үрдээх күүстээх түбэспит. Бэйэ ханаалар Стартан ханаадахтар. Блин, товарым мирю бана. Вообще бытов шиповка. Тобу шиповка эдэрдэргэ кыайыына аҕалбыта Пока кыра хайаҕалар Бери хайда олар. Бу 400 метрага төһө болҕомто уураҕыный? Манна да. Дьиҥинэн аһаабатах хайыатаабаппын. Атын көрүннэрим мөлтөх байалар. Таман тыйбын кувалда кудуга хаалар аһатыгын. Куһур оҥостоо. Куһур курдук аха. Онтон билигин бэйэн сабаҕалаан көрөргүнэн хаһынан кэллим баһаа. Бэтим эмиэ. Тэппиһэн олтобатаҕын. Тэ баран көрөххө. Иккиэн баран көрөххө. Уолга тыын да биэрбэккэ диэбит курдук түгэни мүччү туппакка тута ылан кэбистибит. Марсен бириэмэтэ хаһый Пелагея? Марсен. Ээ, көрөр. Мен манна хуа тучат кыргыттара. Үһүс боллум дии. Бэйэн сэттэ хетто. Антон Уваров. Андрей Аленов Горнай. Николай Архипов Кэбээйи. Андрей Семенов Алмаастаах Мирнэй. Айтал Дмитриев Дьоллоох Дьокуускай куорат. Команде на старт подходим к линии. За линию не заступаем. Вторая команда свисток. Дьэ старт барылынна, сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн бардан Николай Архипов Кэбээйи. Уонна ис өттүнэн киниэхэ күүскэ кииртэлээн эрэр Антон Уваров. Антон Уваров инники таҕыста. Дэ бастакы туорайга тиийээһиҥҥэ Антон Уваров, Николай Архипов иккиэн утарылаһааччылартан тэйэн бардылар. Үһүскэ мантан көрөрбүтүнэн Айтал Дмитриев, төрдүскэ Андрей Хеменев, бэһискэ Ан... Андрей Аленов иһэллэр. Ол кэмҥэ нөҥүө ортолотуутугар эрэллээхтик Антон Уваров инники иккискэ иккискэ Николай Архипов Кэбээйи иһэллэр. Дэрэ финиш көнөтүгэр Антон Уваров Бүлүү Бүдүрүйбэ Боотура эрэллээхтик инники иһэр 5-7 нүөмэрдээх Антон Уваров инники ол кэмҥэ Андрей Семенов Николай Архипов ааһан иккискэ таххар Николай Архипов үһүс төрдүскэ Айтал Дмитриев бэһискэ Андрей Аленов киирдилэр. Бу курдук 70 киилэлээхтэрбит сүүрүү көрүҥүн түмүктээтилэр. Сэттэ уол саҕалыыллар. Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас, Илья Карамзин, Уус Алдан, Михаил Ноговицын, Абый, Николай Матаннанов, Таатта, Айсен Батуев, Үөһээ Бүлүү, Алексей Сазонов, Хоту Хоһууна, Орто Халыма. Айсен Семенов уолун уһуннарар. Да, манна төрт көрүҥ түмүгүнэн икки инники сылдьар уолаттар Николай Матаннанов, Алексей Созонов бааллар дьэ көрөбүт. Старды күүтэбит. Старт бэрилиннэ. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Алексей Созонов орто халыма иккискэ Николай Матаннанов. Үһүскэ Айсен Батуев бастыы турайга олус түргэнник тиийдилэр. Уолаттар тэтимнэрэ түргэн. Бастакы мантан көрөбүтүнэ Алексей Сазонов, Алексей Сазонов Николай Матаннанов күүскэ кыртар, үһүскэ Давыд Колесов таххыбыт. Төрдүскэ Айсен Батуев, бэһискэ Илья Карамзин, алтыска Михаил Ноговицын. Нөҥүө устаҕа Алексей Сазонов Николай Матаннановтан тэйэн биэрэр, ол кэмҥэ Давыд Колесов Николай Матаннановы ыган чугаһатар. Уолаттар бээлэригэр чугаһатан эрэллэр. Алексей Сазонов инники. Иккискэ Николай Матаннанов дьабанна финиш көнөтө олус баһаарылаах буолар буолла. Давыд Колесов үһүскэ. Төрдүскэ Айсен Батуев дэрэ финиш көнөтө. Көрөбүт Алексей Сазонов ту Николай Матаннанов ту. Алексей Сазонов ортоқоломо бастыкы Николай Матаннанов иккис үһүскэ Давыд Колесов төрдүскэ Айсен Батуев бэһискэ Илья Карамзин уонна алтыска иһэр Михаил Ноговицын Абый хотоҕоһуна. Сис атах күүскэ тутта баһылаахтаа Леха финишка таххыыга. Тутар. Коля хата ыган рус Да. Ыгыллан аа тайан биэрдин. Улахан ыксаабак хабады. Поворота паханай бар. Он сустушкун. Халтарыйар да? Халтарыйар. Тохтар тутар баһылаахат. Шипы. Найк шиповканы хүппүт. Алексей Созонов пока бастыҥ бириэмэлээх. Бастакы дорожка Дмитрий Ноев Чурапчы, иккис дорожка Николай Обоев Ньурба, үһүс дорожка Архан Максимов Таатта, Баһылай Корнилов Өлүөхүмэ уонна Владимир Михайлов Мирнэй. Шиповка бэрэбиэркэлээһинэ буолла. Билигин кып-кылгас кэминэн старт бэриллиэ. Дьэ старт бэрилиннэ. Николай Обоев эрэллээхтик инники таҕыста. Иккискэ Василий Корнилов Өлүөхүмэ барда. Уонна дьэ итиннэ үһүс миэстэ иһин уолаттар чөмөхтөһөн бардылар. Николай Обоев бастакы туорайга тиийэһэҥҥэ тэтимэ олус түргэн. Өссө эбэн биэрдэ көнөҕө таххан. Манна хас биирдии сөкүндэ хас биирдии дэһээтэ иһин олус түргэн киирси. Николай Обоев нөҥүө устаҕан онно киирэн ортолотон эрэр. Иккискэ мантан көрөрбүтүнэн Баһылай Корнилов Өлүөхүмэ иһэр. Дьэрэ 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 доҕоттоор. Николай Обоев нөҥүө устан түмүктээн финиш көнөтүн диэки сирдэтэн тэтимин эбэн иһэр. Иккискэ Василий Корнилов Өлүөхүмэ уонна үһүс миэстэ иһин онно кытаанах киирси Николай Обоев финишин көрөбүт. Диэн 9-89 сөкүндэлэри кэрдэр Николай Обоев Ньурба фиништаата. Иккискэ Василий Корнилов, Василий Корниловы күүскэ Владимир Михайловыгар Баһылай Корнилов иккис, төрдүскэ Архан Максимов, үһүскэ Дмитрий Ноев киирдилэр. Дәрә старт бэрилиннэ, сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда Яков Дмитриев, кынаттаах кылыһыт. Кэбээйи Боотура инники иккискэ манта көрөрбүтүнэн Дмитрий Шестаков баран иһэр. Дмитрий Шестаков иккис. Туорайга тиэһэҥҥэ инники Яков Дмитриев, иккискэ Дмитрий Шестаков, үһүскэ Алексей Протодьяконов, Алексей Протодьяконов Дмитрий Шестаков ааһан үһүскэ иккискэ такыан баҕарбыта ол гынан баран поворотка түргэн туттуутунан Дмитрий Шестаков иннин биэрбэтэ. Төрдүскэ Алексей Петров, бэһискэ Георгий Архангельскай, Яков Дмитриев нөҥүө охсону түмүктээн эрэр. Ол кэмҥэ иккис миэстэҕэ Алексей Протодьяконов таххан кэллэ. Үһүскэ Дмитрий Шестаков. Яков Дмитриевка сойдоҕун аайы утарылаһааччылартан олох лаппа тэйэн биэрэр уонна финиш конотугар эрэллээхтик соҕотоҕун таххар уонна бириэмэҕэ үлэлиир. Яков Дмитриев инники, Алексей Протодьяконов иккис. Алексей Протодьяконов иккис, үһүскэ Дмитрий Шестаков, төрдүскэ Алексей Петров Хаҥалас уонна Георгий Архангельскай Сунтар бу забегы бэсиһинэн түмүктээтэ. Шиповкаларын бэрэбиэркэлэттилэр, билигин старт бэриллэ. Марш диэн буолла. Артур Сердюк инники барда, олорон кинини Владислав Попов олус түргэнник ситэ баттаан ылла. Дьэ билигин нөҥүө устаҕа түргэн күүстээх быһаарсыы буолара күүтүллэр. Бастакы миэстэҕэ мантан көрөрбүтүнэн Владислав Попов Нам улууһа, иккискэ Артур Сердюк, иккис миэстэ иһин поворотка дылы уту-субуу бэйэ-бэйэлэрэ атыстаһа-атыстаһалар таххан кэллэр. Ол кэмҥэ Алексей Ефимов Владислав Попова аһын инники таххан кэлэр. Иккис миэстэҕэ Владислав Попов, үһүс миэстэ иһин эмиэ кытаанах киирсии буола турар. Артаньян Евдокаров уонна Дмитрий Петров икки ардыларыгар. Алексей Ефимов сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Иккискэ Владислав Попов, үһүскэ Дмитрий Петров таххыбыт. Дмитрий Петров үһүс, финишка эрэллээхтик инники иһэр уонна бириэмэҕэ үлэлиир хоту хоһууна Муоматтан Алексей Ефимов. Бу забега кыайда. Иккис Владислав Попов, үһүс Дмитрий Петров, төрдүс Артаньян Евдокаров уонна Артур Сердюк Дьокуускай түмүктээтилэр. Леха кыратык буккуйан ылла. Өссө уолун камералаах барбыт эбит. Нэрэ бу түмүктүүр забег кыайыылааҕа Алексей Ефимов бу забегка мүнүүтэ биир секундэнэн кэллэ уонна оттон бу манан сүүрүүбүт бэһис көрүҥмүт түмүктэнэр. Биһиэхэ билигин Модун спорт комплекска халбас харата хапсаҕай онно сытыы хапсыылары көрүөхпүт. Спортсменнар сынньаналларыгар бириэмэ бэриллэр. Кинилэргэ билигин сынньаналларыгар хас бириэмэ баарын чопчу этиэҕим. Балтараа чаастаахтар. Онон оттон билигин былчыҥнарын, эттэрин-хааннарын уонна тото-хана аһаан баран халбас харата хапсаҕай сытыы киирсилэрин көрүөхпүт доҕоттор. Дьэ доҕоттор, билигин сотору кэминэн биһиэхэ алтыс көрүҥмүт халбас харата хапсаҕай саҕаланыаҕа. Манна оттон хамаанда представителлэрэ, кыттааччылар кэлэннэр боотурдарбыт эттэрин-хааннарын уһууннара сылдьаллар. Сүүрүү кэнниттэн кинилэр Илиилэрэ, атахтара күүрбүтүн барытын босхо ыытан тото-хана аһаан, күүс-сэниэ эбинэннэр билигин киирсэргэ бэлэм сылдьаллар. Дэр күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ биэс көрүҥ кэннибитигэр хаалла. Ол курдук алтыс көрүҥ иннинэ 70 киилэлээх боотурдарбыт эринньиги көҥҥө кимнээх иһэллэр эбит диир буоллаххытына, 32 очколаах үс боотур үһүс, төрдүс, бэһис миэстэни үллэстэн иһэллэр. Ол курдук үһүс миэстэҕэ Амматтан Леонид Филиппов, Төрдүс миэстэҕэ Өлүөхүмэттэн Александр Пшенников уонна бэһискэ Руслан Слепцов иһэр 32 очколаахтар, онтон иккис миэстэҕэ 24 очколаах Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев уонна 23 очколаах Сунтаар улууһуттан Тимофей Башуков инники иһэр. Билигин өссө икки көрүҥ баар, тоҕо хайдах буолара биллибэт. Онтон 70 килэни аһарык түүр уолаттарбытыгар бастакы миэстэҕэ 17 кыайыы очколаах Таатта талыыта Николай Матаннанов иһэр, иккис, үһүс миэстэни 18 Кыайыы очколаах Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта уонна Ньурба Ньургуна Николай Обоеву кытта Яков Дмитриев үллэстэн иһэллэр. Онон оттон били халбас харата хапсаҕайга бастакы эргииргэ Николай Матананов уонна Николай Обоев киирсиилэрэ бары болҕомтоҕутун тардар буолуохтаах. Ол киирсиини такайаатар даҕаны эһиэхэ кэпсээн-ипсээн, ымпыгын-чымпыгын ырытан туран көрдөрүөхпүт уонна тобоотурдарга хапсаҕайга ситиһиини баҕарыаххайын, кыайыыны, хотуну ким бэлэмнээх, ким дьаныардаах ол кыайдын. Ымсыыраммын. Абсолютнай. 2019 сыллаах абсолютнай боруобалаан көрөөрүгүнэн. Билигин көбүөрү босхолоотохто киирсиэхтээхпит. Киаҥы дьүөрэ хаалбастаан. Киирсэ дьыыппыт да инде кыралаан ыгар ыгыс. Кыайа дьыбытым диэри. Дьэ оттон манна разминочнай зонаҕа биһиги көрөбүт Николай Архипов уонна Артем Дьяконов Разминкаларын бу уолаттар ахсынньы ый түмүктүүр күннэригэр бастакы Дыгын оонньуутугар сүүмэрдиир күрэххэ финалга көрсөн турардаахтар. Оннуттан доҕоругар атаһыгар кэлэн Артем Дьяконов күүс-көмө буола сылдьар. Артем бэйэтэ үһүс сүүмэрдиир күрэххэ муус устар 5-6 күннэригэр Чурапчыга кыттаары эмиэ оттон күрэх тыынын билэ сылдьар диэххэ. Табалиин манна бу күрэхтэһии саҕаланыан иннинэ Кыргыттарга биэс көрүҥ түмүгүнэн түмүк таҕыста. Ол курдук үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн Пелагея Дьячковская таҕыста, иккис миэстэҕэ Таатта бастакы сүүмэрдэммит хамаандатыттан Камила Захарова уонна кыайыылаах үрдүк аатын республика 2025 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Сунтаартан Мичия Большакова. Уоннаттан ити кыайыытынан Мичия Большакова Тимофей Большаковка улахан мотивация кымньыы оҥорбут буолуохтаах. Тоҕо диэтэртэн билигин Тимофей Башаков икки көрөн хаалан туруутугар эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Онон оттон бу спортивнай семья иккиэн кыайдахтарына биир эмиэ күрэхтэһибит умнуллубат түгэнэ буолуоҕа. Дьэ эрэ доҕоттор халбас харыта хапсаҕайбыт. Быйылгы чемпионат алтыс көрүҥэ саҕаланна. Кыһыл муннуктан Эҥсиэли хочотуттан Кирилл Романов, күөх муннуктан бэс көрүҥ түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ иһэр Тимофей Большаков. Дөрөдө Тимофей Большаков олус түргэн кыайыыны итистэ. Эрэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Руслан Слепцов 32 кыайыы очколаах бэс көрүҥ кэннэ бэһис миэстэҕэ иһэр. Сүүрүүгэ үһүс бочуоттаах миэстэлэннэ, оттон Марсен Колесов сүүрүүгэ эрэллээхтик бастаата. Уонна быйылгы чемпионакка эмиэ олус үчүгэйдик киирсэ сылдьар Марсен Колесов. Да уонна уолаттар тута быһаарсардыы киирбиттэр. Слепцов Руслан үһүс буолбута. Слепцов Руслан бэс көрүҥ түмүгүнэн Оо, дырыла! Тахтааһын буолла. Олох үчүгэй тахтааһын буолла. Чуу тохто сөсөһө. Марсен көмүскэнэр. Оо, үксэдэр. Уонна ырас көнөтүстэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан эдэр эрчимнээх боотур Руслан Слепцов. Дэрэ түһүлгэ кыһыл муннуктан Таатта улууһун иккис нүөмэрдээх сүүмэрдэммит хамаандатыттан Баһылай Гаврильев уонна биэс көрүҥ түмүгүнэн иккис миэстэҕэ иһэр Ньурба Ньургуна республика эдэрдэрин боруонса призера Валентин Афанасьев киирсэ таҕыстылар. Ахсаан 1-0 төрдөн сөкүндэ ааспытыгар биир баалы Валентин Афанасьев сурунна. Сүүрбэ күндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Хапсыһыыбыт дьэбилиэн сытыырхайыахтаах, кыайан истэххэ бириэмэ. Олус бытааннык барааччы, кыайтаран истэххэ олус түргэнник барааччы, онон да быһаарыныылаах хамнаныылар оҥоруохха наада. Уон эрэ күндэ хаалла. Балантыын Таблин күүстээх көмүскэниигэ сылдьар. 5 күндэ. Баһылай Гаврильев Хамсаныы оҥорон көрөр, ол гынан баран биир наал ахсаанынан хапсыһыыны кыайда уонна бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыыр Балантын Апанасьев Ньурба Ньургуна. Огдор атахтааһын буолла. Айыстаан атахтаан тута тилэҕин хостоон таһаарда. Кутталлаах балаһынньаа тута сылдьар уонна ыраас кыайын иһитиэн маҥнайгы эргиирин кыайыттан саҕалыыр. Күөх муннуктан хоту хоһууна Эбээн Бытантай уола Айастаан Колесов быһыы таһаата өттүнэн майгыннаһаллар атахтааһын буолла. Леонид Филиппов Олоочуйда атахтаата уонна салгыы мантан утарылааччытын сылларан маҥнайгы эргиирин кыайыттан саҕалыыр Амма аттааҕа Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа спорт маастара Леонид Филиппов. Кэлэр кэнчээри ыччаты саха многоборьетын ымпыгар-чымпыгар үөрэтэллэр, уһуйаллар, үөрэтэллэр. Атахтааһын буолла уонна Раскай нетиста Егор Лукин Таатта бастакы сүүмэрдэммит хамаандата. Алтыс көрүҥ. Ол дар атахтааһын буолла. Николай Архипов атахтаата. Кэбээйи мастааҕын ыччата атахтаата. Онтон Петр Прудецкий атахтатан маан киирсэрин билэбит. Петр Прудецкий атахтатан маалошой тустааччы көмүскэнэр. Оторлаһаччытын ылбыт Хамнаныытын илиитин араара сатыыр. 2 минута 5 секундаға оох дәріда уонна маҥнайгы эргииргэ кыайыттан саҕалыыр Кэбээйи кэскиллээх боотура Николай Архипов. Владислав Кузьмин, Владислав Кузьмин Чурапчы чулуута уонна кинини тары күөх муннуктан Андрей Семенов алмаастаах миэннэй Андрей. Оо, да, олох үчүгэй хамнаныыны көрдөрдө. Ыраас кыайыны этистэ Андрей Семенов алмаастаах миэннэй. Хайыһартан көһөн кэлэн билигин саха многоборьетыгар аатын суолун дорҕоонноохтук ааттатар Бүлүү бүдүрүйбэ бөҕө атахтааһын буолла. Уонна Раскайын этистэ күөх муннуктан Леонид Никулин. Үс төгүл үскэ онус, тутум эргииригэр тохсус, мас тардыытыгар иккис, оҕунан ытыыга үс буолла хайда ол кэмҥэ Раскайын этистэ Хаҥал Хаҥалас хапсаҕайдьыта Боотура Максим Архипов. Путевка иһин эмиэ кыайыы иһин киирсэр уолаттар сылдьаллар. Атахтааһын буолла уонна ыраас кыайыыны этистэ хоту хоһуна Орто Халыма ыччата Всеволод Тарасов. Уйбаан Бөлөлүскэй бирииһигэр чемпион кубогын хапсаҕай көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа уонна атахтаан ыраас кылбар кыайыыны итиһэн Атахтааһын буолла. Оо, хада, дьэрэ да. Кылбар хамнаныы буолан ылла. Күөх муннуктан киирсэ сылдьар Владимир Михайлов биэс көрүҥҥэ хайдах киирсибитин интэриэһиргиир буоллаххытына Владимир Михайлов үс төгүл үскэ уон алтыс, тутум эргииригэр уон ахсыс, мас тардыытыгар уон биирис, оҕунан ытыыга уон биирис, Сүүрүгэ 16 миэстэннэ. Оо, гол кэмҥэ Россия Хаха спордун маастара Дмитрий Ноев. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла Айсен Ботуев Алексей Петров киирсиилэригэр. Оо, дарыдаатахтааһын буолла. Айсен Ботуев онон көрүстэ. Да-да-да. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Уон секунда хаалла. Атахтаан буолла. Да-да-да. Айсен Ботуев олох үчүгэйдик көмүскэннэ. Уонна биир-бииргэ ахсаанынан Айсен Ботуев маннайгы эргиирин кыайыттан саҕалыыр. Оогдар Артур Сүрдүк атахтаабытын олус үчүгэй. Кэрэхсэбиллээх хамнанын оҥорон спорт маастара Дабыт Колесов кыайыыны сурунар. Дьэ доҕоттор, манна маннайгы эргииргэ кытаанах киирсии буолан эрэр. 17 кыайыы школаах 5 көрүҥ түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ иһэр Николай Матаннанов, 18 кыайыы школаах иккис миэстэҕэ иһэр Ньурба Ньургуна Николай Обоев Күөн көрсөллөр, түһүлгэни үллэстэллэр. Кыайбыт алта көрүҥ түмүгүнэн балаһыанньатын олох тупсара түһүөхтээх. Иккиэн даҕаны хапсаҕай түһүлгэлэригэр элбэхтэ киирсэллэр. Уонна баай опыттаах боотурдар буолаллар. Таатта талыыта Николай Матаннанов саха төрүт көрүҥнэрин үс көрүҥүн спордун маастара, хотугу многоборье, саха многоборьета уонна атах оонньуутугар. Оттон Николай Обоев саха төрүт көрүҥнэригэр икки көрүҥҥэ спорт маастара, саха многоборьетыгар уонна саха ыстаныытыгар атах оонньуутугар спорт маастара. Онон дьэкки ааттаах-уоллаах боотурдар киирсэллэрин көрөбүт. Кыайбыт Бастакы эргиирин кыайыттан саҕалыах, кыайтарбыт Б бөлөххө түһэн боруонса медалиһын киирсиилэрин салгыаҕа. Николай Обоев биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Николай Матаннанов хапсаҕайын бары билэбит. Кыайан иһэр буоллун, кыайтаран иһэр буоллун, харса хабара суох, иннин диэки кимэн киирсэр хапсаҕайдьыт буолар. Икки колалар, икки республика аттахтара. Николай Матаннанов Манчаары оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа, Дыгын оонньуутун үс төгүллээх призера, Саха Республикатын чемпионаттарын призера буолар. Онтон кини утарылаһааччыта Николай Обоев былырыын Чурапчыга ыытыллыбыт республика чемпионатыгар Борис Движков, Алексей Соколов кэннилэриттэн үһүс үктэлгэ таххан турбута уонна быйылгы сезоҥҥа чемпион кубога диэн улахан түһүлгэҕэ Вячеслав Дьяконов кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни орунна. Онон дьэ бу. Эйэлэмнээхтик сурулла сылдьар буолар. Күүстээх-уохтаах тэҥ боотурдар бастакы эргииргэ көрсүһэллэр Сэрэбиэй обургу олох күүскэ түбэһиннэртээбит. Айтал Дмитриев баҕалаан көмөлөөн эр Василий кыайыан наада билигин. Мүнүүтэ бэйэн секунда хаалла Николай Матаннанов Николай Обоев киирсиилэригэр. Кинилэр иккардыларыгар биир кыайыы очукуота кылбаҥныыр. Василий астынна астынна. Кыайын орунна Таатта улууһуттан Гаврилев Васильев. Салгыы Б Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Бары болҕомто барыта Николайдар киирсиилэригэр. Петр Курдесковна Кузьмин Владислав Бөкөбөргө эһигэн ырлаҕа онтон манна Николай Матаннанов уонна Николай Обоев икки ардыларыгар киирсибит ол даҕаны салҕана турар уолаттар икки бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэр курдуктар уонна Мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Николай Матаннановка анаан бэйэм секунда бар. Бэйэн аҕыс секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ ахсаан 0-1. Төрт секунда хаалан турар. Уолаттар араахтан араахтан киирсэн дьылар 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Николай Матаннана билин быһаарыныла хамнаныыларын оҥоруон наада. Бириэмэ барар баранар. Онтон Николай Обоев бэйэтин ылбыт кыайыылаах баалын көмүскүүр. Билигин күүлэ барта тустуу барта Николай Матаннанаттан барыахта. Аны Коля эмиэ күн буолта. 15 секунда хаалла. 10 секунда хаалан турар. Черепан или пропал? Дара болла доҕоттоор. 5 секунда хаалла. Николай Обоев тулуйар Матаннанап Николай суулларбата уонна биир наалахсаанан Николай Обоев бу хапсыыга кыайыылааҕынан таҕыста. Николай Абуев. Кыайбыт салгыы боруонса иһин киирсиилэрин салгыы кыайтарбыт тааһы көтөҕүүгэ бары. Ыҥырыллаллар Валентин Афанасьев Ньурба. Оо, катахтааһын буолла. Дьэ да, уота хардары таары утары тахтастылар. Марсен Колесов атаҕын өрө баһан таһаарда. Салгыы туох хамнаныы буолар эбитий? Ооксе! Ыраас кыайыны этистэ Марсен Колеса. Дара хамнаныы буолла. Айастан Колесов систир, Балантын бырахсан көрөр. Дьэ хайдах буолар манна? Уонна ыраас кылбар кыайыны этиэн иккис уочараттаах кыайыытын сурунар Ньурба Ньургуна. Дээрэ Леонид Филиппов олоҕу чөрдөк утары тахтаата уонна салгыы мантан түгэни мүччү туппат буолуохтаах ырас кыайыны этиэн иккис кыайыытын сурунна Амма аттаҕа Леонид Филиппов. Оксе! Дьарада манна кыһыл муннуктан Николай Архипов кыайда диэн буолла. Ол гынан баран мөккүөрдээх оҕус түгэн таххабытын көрөн күөх муннуктан Андрей Семенов муннугуттан кубик көтөн түстэ. Онно хатылааһыны көрөн баран алмаастаах миннэттэн Андрей Семенов кыайыыны сурунар. Тимофей Большаков Сунтаар. Сүрбэ үс кыайыы школа 5 көрүҥ кэнниттэн күрэхтэһиибит лидера. Оттон Руслан Слепцов 32 школаах күрэхтэһиибитигэр бэһис миэстэҕэ иһэр. Дьэ да бу икки өттүнэн улахан баһаарылаах киирсиилэр А бөлөх бөҕөстөрө Кыайыылаах уолаттар киирсэллэр. Тимофей Большаков Сунтаар уонна Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас киирсэллэр. Иккиэн Денис Заболоцкай салалтатынан эрчиллэллэр. Тимофей Большаков ыраас кыайыыны оһорунан иккис чаҕылхай кыайыытын сурунна. Хада Леонид Никулин хотоҕоһуна олус кырыабай хитистэ уонна иккис кыайыытын сурунар. Мантан туох албас таххарын көрүөххэ уонна ыраас кыайыыны этистэ алмаастаах Мирнэйтэн Владимир Михайлов. Владислав Попов атах оонньуутун маастара ырас кыайыны сурунар. Дьарыда Михаил Ноговицын олох үчүгэй сахалыы тэбиини көрдөрөн абый ааттааҕа чаҕылхай кыайыны уһурунна. Салгыы ынабыт А көбүөргэ Николай Матаннанов Таатта, Петров Дмитрий Бүлүү. Ок, дара утары тахтаһыы буолла. Икки хонноҕоннуттан ылан атаакалыыр. О, хана! Дмитрий Ноев! Күрэхтэһиибит биир лидера Алексей Сазоновы баһыйа тутта. Ол дара Николай Маданнанов Дмитрий Петрова тахтаата. Ябатахтааһын ханна тиэрдэр эбитэй? Көрүөххэ Дмитрий Петрова ыраастык кыайан Николай Маданнанов үһүс эргиргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах таххар. Дьэ хайдах хамнаныны көрүөххэйин. Олох үчүгэйдик тилээн хостоон таһаарда. Салгыы түгэни мүччү туппат буолуохтаах. Аркан Максимовка мүскэнэр. Интэриэһинэй хамсаныы буолла. Уонна ыраас кыайыны оһорунан хоту хоһуна Алексей Ефимов иккис чаҕылхай кыайыытын сурунар. Ахсаан биир нал Давыд кыайан хайда Яков атахтаата Давыд көмүскэнэр Оксе олус кылбар хамнаныыны көрдөрөн ыраас кыайыны этистэ Давыд Колесов Оксе ол кэмҥэ Сем Батуев иккис кыайыытын сурунна. Дьэ эрэ, хапсыһыбыт салҕанан барар. Күөх муннуктан Николай Обоев хапсыһыны 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. А көбүөргэ манна тоҥ килэхтыкалыппы бөлөх киирсээччи. Дьэ ол кэмҥэ Александр Пшенников Петр Пордецкай атахтаан туран мүччү тутан кэбистэ түгэни. Ок Николай Абаев атахтаата уонна Кылбар кыайыны диэн иккис кыайыытын итэҕэтиилээхтик ааһар Ньурба Ньургуна Николай Обоев. О, ол кэмҥэ Тимофей Большаков атахтаата уонна ыраас кыайыны сурунна. Араас хамнаныы барыта үөскээтэ, кубик быраҕылынна. Ол кэмҥэ Леонид Филиппов ааччытыттан 14 сылынан аҕа атахтааһын буолла. Уонна ыраас кыайыны хырнар Кыһыл муннуктан Валентин Афанасьев диэн көрдөрөр республика кытаанча үһүбэ сыллаах ардархана Егор Захаров уонна дьабылыан хатылааһыны көрүөхтэрэ. Алексей Петров олох киисилэр барта толору буолан эрэллэр. Оо, дьаралахтааһын буолла! Уонна ыраас кылбаркайын этистэ Хаҥалас улууһуттан Алексей Петров. Аркан мааҕын атахтатан баран Алексей Ефимовка көмүскэнэ атаабыта. Ол гынан баран дьэ Николай Матаннанов баай опытынан баһыйа тутта. Николай Матаннанов Таатта. Дьэрэ Карамзин. Илья Карамзин атахтаах сылдьар Алексей Сазонов көмүскэнэр. Илья Карамзин ада бэйэтэ взрывной бай күүстээҕинэн хадыр мастардаһын көрөөччү. Уонна раскайын этистэ Уус Алдантан Илья Карамзин. 25 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Яков Дмитриев, Алексей Протодьяконов киисилэригэр дьара тутуһуу буолла. Алексей Протодьяконов билиэн наада. 15 секунда хаалла Алексей Протодьяконовка. 10 секунда хаалла. Яков кыайыылаах баалын көмүскүүр Алексей Протодьяконов эккирэтэр бүтэһик 5 секунда хаалла. Атахтааһын буолла. Уонна бу хамнаныыга Яков Дмитриев бэлэм буолла уонна кыайыыны уһурунан салгыы боруонса медаль иһин киирсиилэрин салгыыр. Дэ, бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан 1-0 Дмитрий Шестаков хапсыһыыны кыайан иһэр. Уолаттар хапсыһыыны ытырхатан эрэллэр, тэтимнэрэ үрдээтэ. Дээрэ атахтааһын буолла. Салгыы сискэ көһөр. Дьэ да, ону сорбох хамнаныыны оҥороллор. Уонна олус үчүгэйдик эрийэ тардан ыраас кэйнетистэ хоту хоһуна Алексей Ефимов. Уонна дьэ манта туох хамнаныы таххарын көрүөххэ. Сүүрбэ бэс секунда хаалла. Ох, биир бал. Күөх муннуктан Айсен Батуев кэлэр. Да, Дмитрий Ноев араас хамнаныыны барытын оҥорон эрэр. 5 секунда хаалла. Охтон да хотторбут, баалынан да хотторбут. Синэ биир. Ол гынан баран 2-0 ахсаанынан Айсен Батуев бу киирсиигэ харсыыны кыайда. Уонна Алексей Ефимовтан финал аҥарыгар көрсүһүөҕэ. Үрүҥ көмүс медали кэппитэ Николай Матаннанов кэнниттэн уолаттар иккис үһүс үктэргэ таххан турбуттара дьэ атахтааһын буолла. Давыд Колесов атахтаабыта Николай Обоев көмүскэннэ. Салгыы мантан туох хамнаныы таххарын көрүөххэ. Дээрэ! Давыд Колесов атаҕын уонна Николай Обоев! Бу түгэҥҥэ кыайыылааҕынан таххар Николай Обоев. Давыд Колесов маҥнайгынан сири булла диэн көрдүбүт, ол гынан барта билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Ньургуна Николай Обоев уонна алта көрүҥ кэнниттэн муҥутаан икки очкону эбиниэҕэ. Оттон Давыд Колесов бу бөлөххө түһэн боруонса медалиһын киирсиилэрин оҥортолуоҕа. Ох, олус үчүгэй кылбар быраҕыны көрдөрөн ыраас кыайыны ытыста Хаҥыл Хаҥаластан Максим Архипов. Онон Валентин Афанасьев манна хапсаайга отой үчүгэй сыһыаннааҕын көрдөрөр. Оксе дьаратахтаан буолла уонна Валентин Афанасьев олус кылбар кыайыны этиһэн салгыы боруонса медалиһын киирсиилэрин көрүөхпүт. Уонна бастакытын ыытыллыбыт Федерация Кубогар биир хамаандаҕа Амма улууһун чиэһин көмүскээннэр иккис бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэрэ. Манчаары Баһылай 2021 сыллаах спартакиадатын 70 киилэлээхтэригэр Бүтэһигэр дылы эгил-тэгил эрийсэн тахханнар сүүрүүгэ быһаарсыбыт уолаттар. Чемпион Леонид Филиппов атахтаата, үрүҥ көмүс Хана! Деда! Бу буолан халбас харыта хапсаҕай диэн Тимофей Большаков! Олус үчүгэй кыайыны хорунна уонна хоту хоһуна Леонид Никулинныын кыһыл көмүс медали былдьаһыган. Нера түһүлгэ Николай Матаннанов кыһыл муннук уонна Чемнэҕэдэр саас Илья Карамзин Уус Алдан киирсэ таҕыстылар. Этте он килени аһарыктыыр уолаттарга бөбөлөхтөр дэрэ Николай Матаннанов уһата кэҥэтэ барбакка тахтаата уонна салгыы боробулаан көрөн баран ыытта. Ылыахха сөп эбит диэн санааны үөскэттэ. Бастакы кыайыы баалла Николай Матаннановка бэрилиннэ. Өссө төгүл атахтаата Николай Матаннанов. Дьэ уонна мантан түгэни мүччү туппата буолуо диэн баар. Ол гынан ба Илья Карамзин олус үчүгэй кэрэхсэбиллээх хамнаныылары көрдөртүү сылдьар бу быйылгы республика чемпионатын хапсаҕай көрүҥэр. Ол гынан баран баай опыт бу киирсиигэ баһыйа тутта. Николай Матаннанов уочараттаах кыайыытын сурунар. Оо, хатахтааһын буолла уонна раз кыайыны этистэ Кэбээйи кынаттаах кылыһыта Яков Дмитриев. 2025 сыллаах чемпион кубогын боруонса призера. Онон кыайбыттара салгыы боруонса иһин киирсиилэрин салгыы кыайтарбыт куллаах кумаҕы көтөҕө барыаҕа. Табыт колеса батахтаата уонна салгыы мантан ыксаабакка сулларара боло уонна кэтэһиллибитин көһүллүбүтү курдук Давыд Колесов ыраас кыайыны сорунна. Дэрэ Алексей Ефимов үһүс баалы оһорунаары күүскэ ыган хаҕылаата. Айсен Ботуев көмүскэнэр. Онно түһүлгэ ортотугар киирдэ. Дэрэ тахтааһын булла. Оо, уонна бэйэтэ таххан биир баалы сүүттэрдэ. Ол гынан баран судьуйа биир баалы Алексей Ефимовка биэрдилэр. Онон билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Таҕыста Алексей Ефимов хоту хоһууна. Уһаабыт курдук уонна кэтээбит көрсүттэ. Аны Петр Павлович бэйэтин движениеларын эһиги көрдөрдө. Каррас кэнэ эдистэ. Кэлэн бэйэтин күүһүн холоммута аатта уонна хас күрэхтэһии аайы сайдартан сайдан иһэрин Биир поставленный движениеден Лээрэ тохтооһун буолла. Дабыт эккирэтэн ылан салгыы ыраастык кыайан боруонса медалиһын киирсилэри салгыыр Николай Матаннанов бэс эргиир кэннэ хапсаҕай түһүлгэтиттэн туораата уонна кууллаах кумаҕы көтөҕүүгэ көһөр. Уол кыайбыта да? Ээ, манна доҕоттор, хардары таары кыайсыы буолбут эбит. Андрей Семенов Николай Архиповы кыайбыт. Ол дэрэ Петр Прудецкий атахтаата. Ол уонна Петр Прудецкий кыайыыны ситиһэн боруонса мэрээли Николай Архиповка бэлэхтиир уонна бэйэтэ төрдүс миэстэлэнэр. Онтон Андрей Семенов челес бырахтарда. Андрей Семенов кыайар түгэнигэр Андрей Семенов үһүс Былырыыҥҥы түһүлгэтин кыайыылааҕар. Онон кини төрдүс. Айсен Батуевы хапсаҕай түһүлгэтигэр Алексей Ефимов кыайда уонна ыраас кыайыыны иһитиһэн боруонса медали кэтэр чиэстэннэ Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера Айсен Батуев. Төрдөн сөкүндэ хаалла, ахсаан биир-бииргэ. Бүтэһик баалабытынан Тимофей Большаков хапсыһыны кыайан иһэр. Тада Тимофей Большаков таарыйда диир. Леонид Никулин таарыйда диир. Бириэмэ бөҕөтө сүүрдэ. Ити хамнаныынан Тимофей Большаков уонча күндэ ааһан хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Дьэ билигин Леонид Никулин күүскэ түһэтэлиэҕэ. Тимофей Башуков көмүскэлиигэ. 15 секунда хаалла. Леонид Никулин хамнаныыларын ортуур Тимофей Башуков көмүскэлэр. 5 секунда хаалла. 3, 2, 1 уонна биир бииргэ ахсааннаан Тимофей Большаков хапсаҕай көрүҥэр муҥутуур кыайыылааҕынан таххар уонна кэлэн тренеригэр сүрэҕин аҥара Мичийэҕэ махтанар. Ахсаан 1-0. Николай Обоев оргууй аҕай Биир наал ахсаана кыайан атахтаан буолла. Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор! Ньурба Ньургуна Николай Обоев! Дьэ доҕор, ити хамнаныынан Алексей Ефимов бэйэтэ туһанарда, ол гынан баран дьэ уһунунан туһанан Алексей Ефимовы Николай Обоев Олус кылбардык тэбэн түһэрдэ. Дьэрэ уонна быйылгы чемпионат хапсаҕай көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста Ньурба Ньургуна Николай Обоев уонна сүүрдэ. Дьэрэ Шестаков баран иһэр. Маннаттан хамаандатын эппиттэринэн хайалар даҕаны тиийэн баран төттөрү эргиллэн кэлиэхтээххит диэн. Дьэ, ол курдук Дмитрий Шестаковка тахсуу тэһэмирэтиэхэ биһиэхэ республика чемпионатын Хааман кынталдьытан бара турда. үһүс миэстэҕэ Яков Дмитриев билиҥҥи туругунан үһүс миэстэҕэ иһэр алта көрүҥ түмүгүнэн 25 кыайыы очколаах. Үс төгүл үскэ бастакы Тутум эргииригэр алтыс, мас тардыһыытыгар алтыс, оҕунан ытыыга үһүс, сүүрүүгэ иккис, хапсаҕайга сэттис буолла Яков Дмитриев. Оннуттан салгыы билигин кини 100 миэтэрэни олох үчүгэйдик хааман кэллэ уонна билигин эргиэн баран сынньанара буолуо. Болумнаан курдук манна бииргэ төрөөбүт балтыта. Онтон манна билигин 123 миэтэрэни хааман Дмитрий Петров инники иһэр. Иккискэ Алексей Протодьяконов 106 миэтэрэни барбыта. Алексей Протодьяконов уонна Дмитрий Петров бааллар. Яков салгыы өссө төгүл тохторуйан түөһүгэр таһаарда уонна Алексей Портодяханы ситэн салгыы бастакы миэстэ иһин тахха курдук 120 метрэҕэ чугаһатта. 120-ҕэ кэллэ уонна салгыы Дмитрий Петрову ааһарыгар киниэхэ 4 метр наада. Дээрэ Яков Дмитриев өссө хааман барар Ньургу Сокольников сүбэлиир уонна Яков Дмитриев сэттэ көрүҥү түмүктээтэ быйылгы республика чемпионатын түһүлгэтигэр. Дээрэ билигин Валентин Афанасьев алта көрүҥ кэнниттэн иккис миэстэҕэ иһэр. Хапсаҕайга сэттис миэстэлээх 31 кыайыы очколаах иккискэ иһэр Ньурба Ньургуна барыаҕа. Алексей Соколов киирэн уолун бэлэмнээн биэрдэ. Онно дьэ Валентин өрө анньан баран иннин диэки хааман бара турда. Валентин үс төгүл үс көрүҥэр 34 метр 58 сантиметр көрдөрүүлээх бастаабыта. Онтон тутум эргииригэр 56 эргиир көрдөрүүлээх бэһис, мас тардыһыытыгар 11-ис, оҕунан ытыыга иккис буолбута 25 кыайыы очколаах, сүүрүүгэ бэһис буолбута уонна хапсаҕайга сэттис миэстэлэннэ. Бэһин метрэ баар. Салгыы билигин олорон сынньанар. Б түөрт кыайыы очколаах сэттэ очко чорбохтоох Тимофей Большаков баарынан билигин Валентин туох баарынан ыраах бара сатыахтаах. Төһө кыалларынан кини өскөтүн үс биристээх миэстэһин киириэн баҕарар буоллаҕына. Аҕыс метраны аһарда. Аҕыс метраны аһаран баран Валентин тыын ылан сынньанар. Билигин тыын ылан баран үһүстээн төхтөрүйэн түөһүгэр таһаарыахтаах. Уонна аргыый аҕай Геган хаамтаран барда. Оба! Уонна Валентин Афанасьев сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Республика эдэрдэрин боруонса призера быйылгы улахан дьон чемпионатыгар алта көрүҥ кэннэ иккис бочуоттаах миэстэҕэ испитэ уонна тут биир кыайыы очкотугар төһөнү бүммүтүн билигин Уонна Леонид Филиппов 2021 сыллаахха Манчаарыга кыайыылаах, Сахаачча оонньуутугар кыайыылаах, баай опыттаах Леонид Филиппов куулун ылла уонна олус түргэн тэтимнээхтик хааман бара турда. Леонид Филиппов үс төгүл үс көрүҥэр 31 метр 29 сантиметр көрдөрүүлээх 12 тутум эргииригэр алтыс буолбута 5 эргиир көрдөрүүлээх. Мас тардыытыгар сэттис, оҕунан ытыыга 32 оскуолаах эрэллээхтик бастакы уонна сүүрүүгэ мүнүүтэ биир сөкүүндэ көрдөрүүлээх алтыс, хапсаҕайга алтыс миэстэнэн билигин сэттис көрүҥэр таас көтөҕүүтүгэр биэһин миэтэрэни илтэ уонна аргыый аҕай олорон эрэ куулун көннөрөр. Лера Леонид Филиппов 5 метрыттан салгыы өссө төгүл өрө таһааран хааман барда. 60 метрэ баар. Кини Валентин Афанасьевы ситэргэ дьулуһуохтаах. Лера да куул умса тардылыр. Борис Дюшко баттыгар турар сүбэлиир амалыыр. Дээрэ Леонид Филиппов салгыы 70 метраҕа чугаһатта. 70 метра баар. Уонна дьэ билигин Валентин Афанасьев көрдөрүүтүн диэкки барыахтаах. Валентин Афанасьев аҕыһуон 2 метр Олох бырахпакка баран иһиэххэ наада диэн сүбэлииллэр. Туһааннаах киһиэхэ Олус ыарахан буолуохтаах. Оо, уонна Леонид Филиппов сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Бырааттарыгар улахан утарсыы оҥорон, билигин түмүк көрдөрүүтэ хайдах буоларын истиэхпит. Дьэ эрэ билигин хапсаҕайга төрдүс миэстэлээх Таастаах Дьааҥыттан былырыыҥҥы республика чемпиона Петр Прудецкай барар. Петр Прудецкай алта көрүҥ түмүгүнэн алтыс миэстэҕэ биэһин биир кыайыы школаах иһэр. Петр Прудецкай үс төгүл үскэ уон үһүс миэстэлэннэ 31 метрэ 24 сантиметр көрдөрүүлээх үс. Салгыы тутум эргииригэр биэһин икки эргиир көрдөрүүлээх онус, мас тардыһыытыгар алтыс. Оҕунан ытыыга оҕунан ытыыга тохсус миэстэлэннэ. Салгыы сүүрүүгэ тохсус, хапсаҕайга төрдүс. Уонна дьэ оттон билигин 110 киилэлээх куулу ылан баран Петр Прудецкай хааман бара турда. Кини кууллаах кумаҕы илдьиигэ бэйэтэ эмиэ олус ньоҕойдоһон, санаатын ууран туран ис туругун уһуннаран ырааҕы барааччы, онон билигин эмиэ оттон көрүөхпүт. 5 миэтэрэни холкутук иттэ. Салгыы 60 миэтэрэ диэки көрөн баран Өрө көрөн хааман бара турда. Алта ону холкутук аһарда. Салгыы көтөҕөн таһаарда уонна 70 метраҕа тиийдэ. Аҕыс метра баар. Салгыы 90 метра киниэхэ чугас турар. 90 метраны холкутук аһарта, 110 киилэлээх куул 90 метраны аһардан баран сынньалаҥҥа тохтотто. Петр Пордецкий Республика 2024 сыллаах түһүлгэтигэр кини 70 киилэлээхтэргэ эрэллээхтик бастаабыта салгыы Ылан кини 100 метрэҕэ тириэртэ. 100 метрэни тириэртэ. Оттон манна 160 метрэни баран Александр Душенников эрэллээхтик инники иһэр. 110 метрэни аһара түстэ. Уонна салгыы сынньанар. Таас көтөҕүүтүгэр барыллааһын көрдөрүүгэ иккис миэстэҕэ таххан кэлиэхтээх. Петр Курдевскай салгыы көтөҕөн таһааран 120 метрэни аһарда. Уонна салгыы кини 160 метрэни кыҥаан хааман иһэр биһи көрөрбүтүнэн. Оба! 180 Так, 120, 130 метрэни хааман тиийдэ. Петр Курдевскай уонна сыалын-соругун ситтэ. Кини Манчаары Баһылай спартакиадатыгар сүүмэрдиир күрэҕи, быраабы ааста. Дьэ доҕоттор, ол кэмҥэ биһиэхэ Таатта талыыта Николай Матаннанов хапсаҕайга алтыс миэстэлээх боотурбут хааман Куулу көтөҕөн көһөрө сылдьар. Николай Матаннанов алта көрүҥ түмүгүнэн 23 кыайыашкалаах иккис миэстэҕэ иһэр. Үс төгүл үс көрүҥэр кини 32 метр аҕыс сантиметр көрдөрүүлээх бэһис миэстэҕэ тахсыбыта. 59 эргиир көрдөрүүлээх тутум эргииригэр иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Мас тардыһыытыгар эрэллээхтик бастаабыта. Оҕунан ытыыга 15 кыайыашкалаах бэһис буолбута. Сүүрүүгэ Мүнүүтэ 64 суотай көрдөрүүлээх төрдүс, хапсаҕайга алтыс буолла. 100 метрэни холкутук хааман кэллэ. 70 киилэни аһарыктыыр боотурдарбыт 125 киилэлээх куулу көтөҕөллөр. Да, да, 125 киилэлээх таас хаамтарар да хаамтарар. 120 метрэни барда. Яков Дмитриевич ситэн ааста, салгыы 130 метрэҕэ тиийдэ. Салгыы Николай Матаннанов хаамтаран барда. 104 метрэ бар. Салгыы 105 метрэни иртэ. Николай Матаннана маннык толору күүһүн туһанан туран тааһы куулу дьибитин көрбөтөхпүт ыраатта. 160 метрэни аһарта уонна салгыы сынньанар. Эрэ Николай Матаннанов салгыы 160 метрэни аһарта. Уонна кэлиннигэр 170 метр 170 метрни истэ. Николай Матаннанов салгыы 180-ҥа кэллэ. Уонна 180-ҥа кэлэн сынньанар. Уонна Николай Матаннанов быйылгы республика чемпионатын түмүктүүр сэттэ көрүҥүн. Онно олус турукка сылдьарын көрдөрөр. Таатта салыы уола Николай Матаннанов. 181 метрэни барда уонна Яков Дмитриевтэн бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэстилэр. Яков хаамай кыайыытын кыната илиитигэр турар. Кинини мотивациялыыр киһитэ. Тапталлаах Кыысчаана. Биир эмэ түгэн көһүннээ тиийэн дьуки. Дьэ доҕоттор, ол кэмҥэ хапсаҕайга бэһис миэстэлээх. Дабыт Колесов тааһы көтөҕөн барда. Дабыт Колесов үс төгүл үс көрүҥэр 31 метр 18 сантиметры түһэн ахсыс миэстэ атаххыбыта. Салгыы төрдөн икки эргиири эргиэн тутум эргииригэр 14-үс, мас тардыһыытыгар кытаанах киирсиилэр кэллэриттэн үһүс, оҕунан ытыыга сүүрбэ биирис, сүүрүүгэ ахсыс, хапсаҕайга бэһис миэстэлэннэ. Онон дьэ кини Николай Матаннанов арааһа эккирэтэрэ буолуо диэн сабаҕалаан көрөбүт. Кини миэттэн баҕардаҕына тааһы төһө баҕарар үрдээччи. Ханаатын ууран туран 100 метрэҕэ дылы аҥара хаалла. Дабыт Колесов ону салайбатах дьүһүннээх. 80 метрэҕэ кэлэн Давыд Колесов сынньанар. Саха многоборьетын федерациятын кубогын боруонса призера. Салгыы барар. Давыд Колесов 90 метрэҕэ кэллэ, салгыы ааһан сүүһү кыҥаата. Итиннэ Сүүс сүүрбэ салгыы биэс киилэлээх куулу 100 100 метрэ. метрэнэн иттэ. Дьэ Уонна манна сүүскэ алта кэлэн хардыы оҥорон баран урдахта биир сынньанар. уолу ситэбит. Дьэ салгыы 100 метрэҕэ 125 киилэлээх тааһы бэрт холкутук түөһүгэр быраҕамман салгыы 110 метрэҕэ аҕалла уонна 120 метрэҕэ олох холкутук баран иһэр. 120-ҕэ олох кып-кыра тиийбэтэ. 5 сантиметр тиийбэккэ турар 120-ҕэ. Нээрэ 120 олох кып-кыра хаалан турар. 120 метрэ баар. 120-ни аһарар уонна Яков Дмитриев иннигэр Дмитрий Петров уонна Яков Дмитриев бааллар. Дмитрий Петрову ситтэ. Салгыы Яков Дмитриевка Тимир Сыдыкбеков көрдөрөн турар. Яков Дмитриев көрдөрүүтүн аһаран иккис миэстэ атаххан кэллэ. Давыд Колесов салгыы 130 метрэҕэ чугаһатта. 130 метрэ баар, салгыы хаамтаран бара турар. Хаамар тэтимин өссө эбэр курдук хаамар. Ох, уонна Давыд Колесов сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Тоҕус томторон ньуутун икки төгүллээх призера. Дьэ доҕоттор, иннибитигэр биһиэхэ Николай Архипов Кэбээйиттэн хааман кынталдьытан бара турда. 12 миэстэҕэ 71 кыайыы школаах. Үс төгүл үскэ бэһис, 33 метр 4 сантиметр көрдөрүүлээх. Салгыы кини тутум эргииригэр биэһин эргиир көрдөрүүлээх 14-үс, мас тардыһыытыгар 12-ис, оҕунан ытыыга 22-ис, сүүрүүгэ 15-ис, хапсаҕайга үһүс миэстэлэннэ. Николай Архипов салгыы иккистээн төхтөрүйэн көтөҕөн хааман бара турда. 100 метрэҕэ 110 киилэлээх куурбутун тириэртибит. 100 метрэни кыратык аһаран баран сынньанар. Салгыы өссө ырабаһын таһааран 110 метрэҕэ тириэртэ. Олох тэтимэ түргэн 120 бар. Салгыы 125 метрэҕэ сынньана олордо. Оо, уонна сынньанаары тиэрэ баран түстэ. Сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Хапсаҕай көрүҥүн боруонса призера Николай Архипов Кэбээйи. Быйылгы чемпионат сэттэ көрүҥүн олус тахсыылаахтык баарын-суоҕун биэрэн туран кииристэ. Дэрэ хоту хоһуна Муома эрбэрдэ хомпоруун хотойо Леонид Никулин эрэллээхтик кууллаах кумаҕын түөһүгэр бараҕан хааман бара турда. Хапсаҕай көрүҥэр кини кэтэһиллибитин курдук финалга таҕыста уонна Тимофей Большаков кэнниттэн Мочуттах иккис миэстэни ылла. Уопсайа алта көрүҥ кэннэ 104 очколаах 21 миэстэҕэ иһэр. Биэһин метрэҕэ чугаһатта. Ох, дьара да биэһин метрэ олох бу кэлэн барат. Куул халбаҥнатан ылар. Биэһин метрэ бар. Салгыы эргиэн билигин ууран кэбистэ. Уонна Леонид Никулин быйылгы чемпионат сэттэ көрүҥүн түмүктээтэ. Хоту хоһууна хапсаҕай үрүҥ көмүс призера. Кини 24 көйө школа алта көрүҥ түмүгүнэн кини иннигэр кини кэннигэр сэттэ очко отрывтаах 31 көйө школаах Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев 87 метрини барбыта. Өскөтүн ол көрдөрүүнү Тимофей ситтэ даҕаны быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕынан такыаҕа Тимофей Башаков куолун ылан 110 киилэлээх куолу сүүрэр сүүрбэт икки түргэн тэтимнээхтик хааман бара турда. Уонна 4 метрэҕэ олус холкутук түргэнник кэллэ. Бэһин метрэ баар. Салгыы. Олох сүүрэ сүүрбэт икки ардына 70 метрэн аҕалла. Сүүскэ тиийэн урдаҕына кини быйылгы түһүлгэ чемпиона буолар. Аҕыс ааста. Салгыы 90 аттыгар аҕалан уурда уонна республика 2024 сыллаах 25 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Тимофей Большаков Сунта. Уонна кини эрдэ кыайа сылдьыбыт үрдүк аатыгар өссө биир чемпионат кыһыл көмүс медалин кэтиэҕэ. Тоҕо килэҥэ аһары боотурдарга Үөһээ Бүлүүттэн 125 киилэлээх тааһы тобугар таһаарда. Уонна салгыы түөһүгэр таһааран хаамтаран барда. Айсен Ботуев үс төгүл үс көрүҥэр 31 метр 76 сантиметр көрдөрүүлээх сэттис, тутум эргииригэр 5 эргиир көрдөрүүлээх үһүс, мас тардыһыытыгар тохсус, Оҕунан ытыыга 21 кыайыы школаах төрдүс, сүүрүүгэ мүнүүтэ 4 секундаҕа 10 сотой көрдөрүүлээх 13, хапсаҕайга үһүс миэстэ боруонса мэдээлин кэттэ. Уонна дьэ билигин кини алта көрүҥ түмүгүнэн 39 кыайыы школаах бэһис миэстэҕэ иһэр. Россиян аргыйаҕай тыына-тыына хаамтаран бара турда. 80 метрэ баар. 90 метрэҕэ олох холкутук кэллэ, сынньаммакка. Уонна салгыы 90 метрэҕэ кэлэн сынньанар. Салгыы 100 метрэни кыҥаан Айсен Батуев 100 метрэҕэ тиийдэ. Эргийдэ уонна салгыы 105 метрэ диэки кыҥаан хаалтаран барар турда 110 ааста. 120 метрэ диэки баран иһэр. 125 кини Петров Дмитрий баар. Петров Дмитрий ситтибит Якова эмиэ ситтэ. 130 метрэни аһарда, 132 метрэни аһаран иккис бочуоттаах миэстэҕэ таххан кэллэ Айсен Ботуев уонна кини бу көрдөрүүнэн иккис спортсмен хаалан турутугар тааһы көтөҕүүгэ иккис бочуоттаах миэстэҕэ таххан кэллэ. Оннуттан билигин Алексей Ефимов уонна Николай Обоев баралларын кэтэһэбит. Эмиэ биир мэлдьи. Дьэ доҕоттор Алексей Ефимов 125 киилэлээх тааһы тобугар таһаарда. Тыаһыгар сыһыары тутан 5 метрини көрөн баран хааман бара турда. Хоту хоһууна 1995 сыллаахха күн сирин көрбүт Таатта күтүөтэ Алексей Ефимов Муоматтан 29 метр 79 сантиметр көрдөрүүлээх үс төгүл үс көрүҥэр 11-ис, 5-2 эргиир көрдөрүүлээх тутум эргииригэр бэһис, мас тардыһыытыгар 14-үс. 11 кыайыы школаах охсааҕа ахсыс. Алтыс миэстэҕэ мүнүүтэ 1 секунда 59 суотай көрдөрүүлээх сүүрүүгэ алтыс буолбута. Салгыы кини хапсаҕайга иккис миэстэлэнэн үрүҥ көмүс мэдээллээх сылдьар уонна алта көрүҥ кэнниттэн төрдөн алта кыайыы школаах алтыс миэстэҕэ сылдьар. Уонна 100 метрэҕэ бэрт холкутук хаамтаран аҕалан эрэр. Чемпион кубогар кини бу куулу кытта билсиспитэ. Ол онно кини 104-5 метрини ааһан баран утарылаһааччыларбын ситтим диэн куулун ууран кэбиспитэ. Билигин кини иннигэр Николай Матаннанов баар. Лера өссө биирдэ холкутук таһааран 100 метрени аһаран 110 метрэҕэ тиийдэ. 120 метрени аһаран салгыы Айсен Ботуевтааҕы атаакалыыр. Айсен Ботуев көрдөрүүтэ 134 метр этэ. Билигин кини Николай Матаннановы эккирэтэр буолуохтаах Алексей Ефимов. Онон көрөөччүлэр бары кэтэһэллэр. Айсен Батуевтаах Давыд Колесовы ситэн кини билиҥҥи барыллааһын көрдөрүүнэн иккис миэстэҕэ таҕыста уонна куулун ууран сэттэ көрүҥүн түмүктээн хайдах да балаһыанньаҕа тааһы көтөҕүүгэ үс бириистээх миэстэһигэр киирдэ. Уонна Николай Обоев хаска барыахтааҕын билэр буолуохтаах. Дьэ эрэ доҕоттор Ньурба Ньургуна спорт маастара Николай Обоев Куулун көтөҕөн таһаарда. Үс төгүл үс көрүҥҥэ 34 метр 16 сантиметр көрдөрүүлээх иккис, тутум эргииригэр БМБ эргиир көрдөрүүлээх төрдүс, мас тардыһыытыгар иккис, оҕунан ытыыга 11 очколаах тохсус, сүүрүүгэ биэһин аҕыс сөкүндэ биэһин биир суотай көрдөрүүлээх бастакы, хапсаҕайга миэрэллээхтик бастаата. Билигин Кини 19 кыайыы школаах алта көрүҥ кэнниттэн эрэллээхтик инники иһэр уонна билигин кини сыала-соруга 125 миэтэрэни иттэ даҕаны республика саҥа муҥутуур кыайыылааҕа буолуоҕа. Былырыыҥҥы түһүлгэҕэ боруонса мэдээли ылбыта. 60 миэтэрэни холкутук хааман ааста. Салгыы 70 миэтэрэни аҕалла. 125 килэлээх тааһы олох үчүгэйдик илдьэн иһэр. Уулу аҕыс уоҥҥа кэлэн анньанар. Уонна билигин лаппыйан баран салгыы барыаҕа. Дээрэ, олох үчүгэйдик таһаарда уонна Николай Обоев салгыы 100 метрэҕэ чугаһатта, тоҕуһун аһарда. 100 метрэҕэ тиийэн билигин сынньанара буолуо. Сүөһү иттэ уонна салгыы олорон ынньанар. Дьара Николай Обоев таһаарда уонна салгыы хаамтаран барар. Хаамтаран барда. Ньоҕойдоһуохха наада. 105 метр диэки кэлэн ханньан олорор. Дьара салгыы Николай Обоев хаамтаран барар. Николай Обоев хаамтаран баран 110 метрга чугаһатта. 110 метрда суба кэлэн эрэр. 110 метр бар уонна 110 метрга түһэрдэ. Уонна быйылгы чемпионат сэттэ көрүҥүн этэҥҥэ түмүктэннэ. Түмүктээтэ уонна аны сайын уолу көрсүөххэ диэри. Дьэ, күндү доҕоттоор, биһиги иннибитигэр кыргыттарга республика чемпионатыгар иккис төгүлүн бастаабыт Мичийэ Большакова турар. Оннуттан иһитиннэриитэ ылыаххайын быйылгы чемпионакка бэлэм хайдах барбытын, оннуттан бу чемпионат түмүктэрэ киниэхэ тус бэйэтигэр хайдах ааспытын Мичийэ эҕэрдэ буолуохтун бастатан туран кыайыыгынан, оннуттан бу быйылгы чемпионакка хайдах туруктаах кэллин, бэлэмнэниини хайдах аастын ол туһунан көрөөччүлэргэ үллэһиннэр. Дистанционно дьарыктанабын, оҕотоҕун Питерга, бэйэм Питерга үөрэнэбин. Онно залбын арендалаан Сунтаардар поддержкалара күүстээх. Залбын барытын арендалаан, ох ох саабар эмиэ зал туспа диэбит курдук. Сындыттааргын барытын бэйэҥ кытта дьаһдьаҕын. Барытын дьаһдьабын. Но оттон оҕотох буолан син биир ыарахан соҕуспа. Бэлэмнэргэ дисциплина диэбит курдук сырдыттан эрдэ тура-тура. Бар эбиэттэн киэһэ үөрэнэҕин, киэһэ хойутуу дьиэбэр кэлэбин диэбит курдук. Дьэ, оннуттан бу чемпионакка бэйэҥ көрдөрүүлэргин, туруорбут сылгын төһө ситтигиний, оннуттан уопсай биэс көрүҥ түмүгүнэн бастаан тураҕын. Оттон һин биир астынан тураҕын, ол гынан ханнык эрэ көрүҥнэргэ һин биир киһи астымматах түгэннэрэ эмиэ баар буолааччылар дии. Мин мас тардыһыыбар астымматым. Тайааһыным түһэн хаалбыт биэһон киилэбит бэйэм. Чордун биэһону кыайбат диэбит курдук чордун тоҕус, чордун аҕыс биэһон болор хамсыйар. Вот. А так онус буолан хааллым дьэ мастертыыга. Дьигинэ основа баар бу үчүгэй. Ыйааһын тиийбэт. Өссө да это дьарык өссө эбэн биэрдэххэ кэлиэх. Дьэ, оннуттан билигин Манчаарыга дылы өссө даҕаны бириэмэ баар, оннуттан хайа көрүҥнэргин тупсаран биэриэххэ наада эбит диэн ити мас буоллун уонна атын көрүҥнэргэр эмиэ күүстээх болҕомто ууруллар. Ыстаныы, сүүрүү тутум баар. Тутумҥа эрэллээххин. Дьэ, оннуттан манна дьиэ кэргэнинэн кэлэн кытта сылдьаҕыт. Тимофей 70 киилэлээхтэргэ эмиэ эрэллээхтик бастаата. Ити кытта сылдьаргыт бэйэ-бэйэҕитигэр маннык арый долгутуу баар дуу эбэтэр төттөрүтүн уверенность эбэн биэрэр дуу? Уверенность эбэн биэрэр буо. Бэһэ киэһэтин ханыыта. Арай хасын иккиэн бастаан хаалыбыт. Үчүгэй баайы чувство. Эбии мотивация бу. Дьэ, оннуттан билигин холобура Манчаарыга эн да действующая чемпионка быһыытынан бараҕын, онуттан хаһан баҕарар улахан спортсменнар этэллэринэн чемпион тугун аатын суолун көмүскүүр олус ыарахан дииллэр, ол төһө долгутарый, эппиэтинэс сүктэрэр да? Долгутар аха. Мин хүрбэкки сыллаахха бүтэһик старт туом этэ күрэхтэһиим баһылаах этэ. Но холобура баччааҥҥа дылы хас бириэмэ элбэх бириэмэ аастын. Үс сыл аастаҕа дии. Ол хайдары долгутуулаах курдук. Сөп, оннуттан бу кыайыгын кимиэхэ аныгыный, оттон элбэх киһи кэннигэр турара буолуо. Чугас дьоммор, бастатан туран кэргэммэр, кини поддержката, кини былаанынан диэбит курдук. Оччоҕуна билигин тренеринэн эйиэхэ Тимофей сылдьар да? А Тимофей основнойун аха кини берер, онно бастакы тренерим Архипов Архипов Владимир Владимир Николаевич. Сөп, оннуттан билигин инники былааннар туохтар баалларый Манчаарыга дылы? Манчаары, Манчаары диэн баран дьоо. Манчаарыга. Сыаллаах хоруктаах онно бэлэмнэнээммит. Дьэ, оннуттан бу саха многоборьетын сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санаан эҕэрдэ тылларым. Чөл олоҕу тутуһун, спорт таптаан, дьарыктанын. Оччоҕуна барыта табыллы. Махтал онно сөтөгүл эҕэрдэлиибит. Онно Манчаарыга хайаатар даҕаны ситиһиилээхтик кыттаргар баҕарабыт. Махтал. Дэр доҕоттор, биһиги иннибитигэр 4 сыл буолан баран республика чемпионун үрдүк аатын иккис төгүлүн суруммут. Уоннаттан бу түгэҥҥэ кини икки төгүллээх чемпион буолан туран, өссө тренер быһыытынан эмиэ кыайыыны ситистэ. Оттон бары билэрбит курдук кини Мичийэҕэ тренеринэн сылдьар. Оннуттан Тимофей бастатан туран кыайыыгынан ититик истиннэ эҕэрдэлиибин. Бу кыайыы икки күннээх тыҥааһыннаах киирсии кэннэ хайдах кэллэй? Махтал эҕэрдэн иһин. Ыараханма эдэр уолаттар олох бу кэлбиттэр. Олох тирэх баттыыталлар эбит. Хэттэ киссибэтээм ыраатта. Ааспыт Манчаары ыһылыгар киссибитим. Онно бастааммын бастаммын толорбутум. Ону бу быйыл кэлэммин Манчаары ыһыла буолан эмиэ. Ааспыт Манчаары иккис булааламмын кыһыйаммын быйыл хайан хайаан даҕаны Манчаарыны ылыахтаахпын диэммин сыал-сорук туруонаммын дьарыктанадым. Дьэ, спортивнай ситиһиилэргэр ити эрэ чыпчаал кыайтарбакка турар булла билиҥҥи туругунан дии. Аа, многоборьеҕа это Манчаары деген. Хэтте оҥадыла. Хэтте оҥадыла Манчаары кырвалар. Дьэ, оннуттан бу киисиилэр хайдах аастылары хайа көрүҥҥүттэн толору астыннын, сорох көрүҥнэргин хайа өттүгэр тон сөбүлээбэккэ тураҕын диэххэ. Астыммакка. Ыстаныым. Ыстаныыбар ыстаныыга хатаан ыстамматым дьэ. Атахпын уларыта хатаатым, кырыйар атахпын. Онно хатаан бастакы саппыккабын хатаан барбатаам. Онтон үһүспэр уруккум курдук ыстанаммын 32 иһин нормально түспүтүм. Эрээри ахсыс миэстэ диэн наараах. Тутум? Онтон тутумум, тутумум чокко барда. Алло сүрдүм барда. Алта уоҥҥа дьиҥинэн тиийиэхпин сөп эбит эрээри. Бэйэн аҕыс нормально. Маспар маһым үчүгэй, маспар бэйэм көрүммэр бастыктаахпын бастаатым. Оҕум. Ити кэллэ. Ким бэр, хадда үчүгэй ытаран оҕум тостаалар дьэ бэһээт. Күрэххэ тиийэн тостаалар. Онно дьи куһаҕан оноҕоспунан ытаммын ньоҕойдооммун бүтэһик тиийин табан. Ана ана хомунан диэн болар ба дии. О башы ыктас күнүта. Ата табан бараммын эй жамантан гасты ханаады диэн. Антон сүүрүү кэлэн. Та сүүрүү үчүгэй. Эрээри кроссовкалаах бардыбыт Шефовка уонна кроссовка улахан олох буллаа. Я уонна 200 күндэ эбэрэ болу. Көҕөрдө бу шефовка кроссовкаттан. Оны ти Марсен диэн эдэр ол биги хүрөхүн баабытым ыраатта. Бизавека. Бизавека. Бизавека башы сүбэл. Оттон инникитин түбэһиэххитин хөп буллаа. Оттон Манчаарыга хайдах баҕар балаһыанньаа түбэһиэххитин хөп бар. Онно миэтэ хэрэбиэй гынан баран түбэһэр шанска үрдүк буолар буоллаа дии. Түбэһэр киһи дьэ достойно кисиллиэ дьолла. Онтон халкы хапсаҕайын эмиэ олус таххыбытын көрдүбүт. Хапсаҕайга болҕомто ууруллубут курдук көрдүбүт. Аа, антон дьигинэ химми жартыы жабына. Но манна хата шуйбааты барда. Ити полуфиналга кыайаммаммын аһалла аллама. Финалга киссибит олбор Манчаары хоттобутум. Полуфиналга хоттобутум да. Онто алтааммын иккис болаабытым. Билигин хайаан да кыайыахпын наада диэммин киирэммин Ревашкан 4 сыл буолан 4 сыл буолама. Да да, 4 сыл диэн да 4 сыл буолан баран оччоҕуна Манчаарыга эмиэ кытаанах киирсии буолара күүтүллэр. Оннуттан Үһүүрбэ биирис Манчаары оонньуута уратыта диэн күҥҥэ биирдии көрүҥ этэ дии. Биэс көрүҥ оннук арахсан турар оттон бу быйылгы 22 спартакиада икки күннэн ыытыллар. Оннуттан хандыката эйиэхэ ордугуй, ол туһунан кырдык санаан үллэһинэ. Икки күннэн ыытыллар ордук ба. Холобура, Бэрдьигэстээххэ биэс күн этэ. Онно күн аайы Чү баа булу диэн аапын бастаан. Ханньына-ханньына утаргы аайы киссэппит диэн аап. Онно буолбатах этэ. Бастакы күн ыстаныыга кэлэммит биир чаас иһинэн бүтэ аалбыт. Онтон хасы күнүр үттү көһүйэ аалаан, онтон тутумҥа көһүйэҕин. Онно погода тиин арааһына этэ. Бүтэһик сүүрүүгэ дылы ваше утуйбаккын даҕаны долгуйа. Күн аайы долгуйуу. Үс чаас утуйбутум дьэ. Онно хасырда туран завтрактаа диэбиттэрэ ээ туппаппын. Нэһиилэ разминкаҕа нэһиилэ Дьэ оннуттан Тимофей бу долгуйуу диэбиккэ дылы билиҥҥи бу оттон чемпионакка Мечеяҕа оттон тренер быһыытынан сылдьар булаан дии основной тренер быһыытынан оннуттан икки бүк долгуйартаан бэйэҥ киирсэ сылдьаҕын өссө Мечеяҥ киирсиитин көрөҕүн оттон ол туһунан үллэһэн эрэ хайдах эбит инник Аа, инник бастакы опыт аа бастакы опыт. Оттон манна хиббэ киһилаахха эмиэ бииргэ республика кэлэн кисе дьыппыт. Онно Мечея бастаабыта Мин слушай төрдүс буолаабын. Онно нормально просто оҕусута билигин Эҕэрдэ. Орто. Билигин о долгутулаата. Тайм би действующий лидердер ана хатаппыт бэйэбит тохтобутер. Оны баһыттон килэҕэ төннөн кэлэн бараммын олох хотторор санаа оҕото. Хоттоттох олох. Туох хата буолара биллибэт этэ дии. Оннук кымтык этэ. Ол биир кырлы биллэ кэртэй. Хапсаҕай кырлы биир шкуран салаадьы. Онто ити холобура хапсаҕай көрүҥэ алтыс көрүҥүнэн турар дии. Ол онно эн Балантыынныын сэттэ очко араастастыгыт таас иннинэ. Ол оннуттан иһин биир долгутуу баара буолуо дии. Бүтэһигинэн бараҕын онуттан. Э, бар баалла. Тааһы кыайыан кыайымыан иһин биллэ поток баара буолаалана тула. Хааман иһин баар тугун эрэ тутан бие, мүчү тутан бие биллибэт бу. Аны тааспын көтөҕөн бааммын дьэ һуу диэбити. Онуха адлайын мин долгуйа сылдьым. Холобура хас миэтэрэнэ харан баан дьэ бу кыайыы миэхэ кэллэ диэн эрэл киирдэй оннуттан олус эрэллээхтик тиийэн аһардан маан туруоруммут сылгар тиийэн ма эргиэн сөп ааты уура кэлстин. Ачи Ленялаах ким Валентин чугас тэҥ оҕус этэ Онно тиийдэхпинэ бастыыбын диэн билэр этим. Олох тренерим Денис Авловский кэлэн манна аҕалыаххын наада дии. Туран хааман бааммын, все баатыр барбыта. Кэлэммин биир тыынынан аҕаламмын спокойно уурдаан. Да, уонна өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт түмүккэ көрөөччүлэргэ, саха многоборьетын сөбүлээн көрөөччүлэргэ баҕа санаан эҕэрдэ тыллары. Баҕа санаам спорду таптаан, спорду өйөөн. Элбэх ыалдьааччы наада. Ыалдьааччы олох аҕыйах. Манна тоҕус толору олох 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 атын киһилэри көрдөрүөхтэрэ этэ. Төрөппүттэр оҕолоргутун сахалыы многоборьеҕа биэриин. Киһи олох эргиччи хайдар. Күүһүнэн эрэ буолбакка, имигэ соннук маннык туох иһин өйүн өттүнэн ментальныйын улаханнык хайдаҕа. Дьэ уонна итинтэ иһиттэрэн көрөөччүлэрдээх күрэхтэһиигэ ордук арыллан киирсэҕин дуу, көрөөччү аҕыйах күрэҕэр эйиэхэ иһинэ биир дуу диэх. Ээ, миэхэ улахан разница суох эрээри, көрөөччү баар булан иһин биир киһи быдан арыллар. Быдан арыллар. Бу холобура киирэн истэххинэ хаһаатаатахтарына, холобура ыстынаары туран турдаххына эйиэхэ балайды-балайды хаһаатаатахтарына киһи киһиэхэ олох күүс киирэр. Күүс киирэр. Мас тардыһа олорон табаҕым баран иһэн була хаһаатаатахтарына тутан биэриэх курдук. Бинник түгэннэр эмиэ бааллар дьэ. Дьэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит, оннуттан Манчаары оонньуутугар ситиһиини баҕарабыт, оннуттан Манчаары оонньуутугар көрсөн бу курдук оттон эмиэ интервью хайаатар да ылыахпыт диэн этэбит. Махтал. Махтал. Лера күндү доҕоттор, 70 килэҕэ дылы бастаабыт Тимофей Большаков тус тренера уоннаттан өр сылларга эмиэ элбэх ааттаах-уоллаах боотурдары иитэн таһаарбыт. Чурапчыга билигин эмиэ үлэлии-хамныы сылдьар Денис Васильевич Заболоцкай турар. Оннуттан киниттэн эмиэ ыйыталаһыахха төһө астынан турарын, быйылгы чемпионат түмүктэрин. Дьэ, Денис Васильевич эҕэрдэ буолуохтун, иитиллээччин 70 киилэҕэ иккис сылын Ээ, иккис төгүлүн 4 сыл буолан баран көрдөрүүтүн хатылаата. Оннуттан киирсиилэр хайдах аастыларый быйылгы чемпионат түмүктэрэ? Быйылгы чемпионат Арина Каллаус те. Ити отборда бит элбэх пай болар. Ол иһин тоҕус, ыарахан ос буман таларга. Онно иһин еще булуктаагы ааста биллэллэр это лидердер. Онто улахаттан уларыйбата бар лидердер. Сабаҕаламмытынан плюс-минус биир Прудецкай чуть-чуть хайата балаты. Ата ата уопсай үчү уопсай киси уна былааннаммыт оҥоһулуннай. Дьэ оттон Тимофейдиин хайдах үлэлэһэ сылдьаҕытый? Билигин киниэхэ эн тус тренер буллаан дии. Тимофейдиин үлэлээппит ырааттай. Уонча жыл буолан эрэ булла. Онно студенты дьыаттан үлэлиибит. Онно шө бастаан ити маска үлэлээппит, ол быһармына габареллыр этибит. Ото мин аны полностью көһөлгөтүм буолла. Мастыыбын, хайыбын, онтон билигин маска сылдьан сылдьан бараммыт биирдэ ити кэлэн билэбис кэлбиппит дии. Оннук ыламмыт путевка ылбыппыт, онтон многоборье стабильно баарбыт. Оны билигин оттон тыһыынча километр ыраах олорон дьарыктанар бу. Аныгы үйэ Сайдыытынан диэн буолла. Анныга олох хайдыытынан WhatsApp, видеовызов инен оннугун үлэлиибит. Онно программа тохуруйан ытабын ба. Ата билэбин Тимоха точно оҥорорун, хайдах оҥорорун онно барытын отчуоттуур. Манан оҥордум, манан оҥордум диэн ыытар. Ыарахан этэ, чэпчэки этэ диэн ыытар. Ону, ону, ону уларытан биэрэбит. Инник үлэлэһэр хайдаҕый? Маннык аттыгар сылдьан үлэлэһэрин дуу, онлайн үлэлэһэрин дуу эн биир улахан разницалаах буолуо. Онтон син биир разницалаах баа буолар. Онлайн ыарахан булла. Эн кинини күнэ тутан көрө сылдьыбаккын иин булла. Туругун дьиннээхтии билбэккин иин бу. Ата так чугас сырыттаҕына үчүгэй баа буолар. Хайдаххыный, тугун ыалдьарый, оннукка туругун хайдаҕый. Онтон дистанционно төннөрү буолар булла. Маннык маннык эрэ диим. Дьэ оннотон бу быйылгы чемпионакка үрдээх элбэх иитиллээччим баар. Оннотон кимнээх баалларын көрөөччүлэргэ нааһырдатыахха эн эмиэ оттон Хаха многоборьетыттан кыратык тохтуу сылдьан баран төннөн кэллэҕин дии. Аты мин кыратык опускалаан кэллим. Икки неделя, икки жыл опускалаатым. Ата кыра нюанстар бааллар этэ. Аны үлэлииргэ мэһэйдэр. Онто билин ол туохтар билин суохтар. Билин Чурапчыта институт үлэлиичэбин. Онно кэлиэххитинэ дьартанан баҕалаахтар. Бу Чурапчыга баарбын. Быйылгы чемпионакка хас иитиллээччим баарый? Быйыл 10 курдук бар. Һэ? Онда ити үчүгдүк билигин миэхэ баарытылар ити Кузьмин Владик эми тутумга бастаата. Онно Слепцов Руслан ити эдэр ол бар. Сүүрүгэ ина. Онно ким бары? Онно ити тяжтар бааллар. Протодиаконов Алеша. Колесов Марсен. Ити миэхэ бааллар ити пока. Ити эдэр уолаттары шөбааты бэлиэтээн эттен, ити уолаттар төһө эбэр потенциаллаахтарый? Вот ити эдэр уолаттар это беспровержный эдэр булла. Онно ити били потенциал бөҕөлөөхтөр бу. Потенциал бөҕөлөөхтөр, онтон ити ол иһин онно үлэлииргэ туох баар был. Материал баар был үлэлииргэ. Онтон ити үс уолум пьедесталга турда Сүүрүүгэ толоро эстибит Сэ болейн онно это сүүрүүгэ иһин упордаахпыт эмиэ сүүрүүбүт үлэлиибит Дьэ, оннуттан Денис Васильевич бу айымньылаах үлэҕэр эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыылар утумнаан, ситимнээн кэлэ турдуннар. Оннуттан көрөөччүлэргэ анаан баҕа санааҕын эҕэрдэ тылгын этэрэ Хахам Многоборьетын таптааччыларга. Ата бу Хахам Многоборьетын таптааччыларга ити истиҥ эҕэрдэ. Бу өссө да биһи көрүҥмүтүн көрүн, өссө да хайдын. Онно бу многоборьенан дьарыктанан аны Чурапчыга кэлээрин баабын еще. Оны дьахталлара эҕэрдэлиэхэ ол. Бырааһынньыгына. Дэ махтал. Онно сэтиһиини. Турдахха бэрилиимэ хаһанда өрүкүтэр саҕахха өрөгөй кыайыата Чугуйума, турума, көтөн дайын ыракка, куттаныма, туохтанда, бэрилиме хаһанда, о-о-о. Ылбыккын өһүртүмэ, тутан баран ыытыма, Халтарыйан охтума, Ааккын-суолгун ыытыма, Аймах дьоҥҥун тумнума, Айыыларгын умнума, Артыккыттан туорама, Айгыраама, туллума, Уһуктааттан саллыма, Утары тур, толлума Тобуктаҥҥын туурума, куттаныма, куотума, уолума турдаҕахха. Дэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр оттон 9 сыл, төгүрүк сыл сыралаһан, олох киирсэн-киирсэн тыҥааһыннаах киирсиилэри, уоту-ууну барытын ааһан туран, быйыл кэлэн дьэ чемпионаты кыайбыт Николай Матаннанов турар уоннаттан Николайтан ыйытыахха быйылгы чемпионат түмүктэрин уоннаттан бүтэһик көрүҥҥэ дылы эгир-тэгир киирсии буолла. Николай бастатан туран ити истиҥ эҕэрдэ буолуох. Оннуттан бу кыайыы хайдах кэллэй көрөөччүлэргэр, дьоҥҥор-сэргэҕэр? Үтүө күнүн күндү доҕоттор. Оттон бу күрэхтэһии тыҥаһыннаахтык ааста. Этэҥҥэ трамбатох күрэхтэстибит. Баҕа санаам туолла бастаатым. Уруккуттан бу күрэхтэһиигэ үчүгэй ханыыр этим кыайбыт киһи диэммин онтон бүгүн туох баарбынан кииристим ылайыы буолла до конца кииристибит уолаттар бары дьарыктара үчүгэй. Онон бүтэһик көрүҥ тааска максимально бардым. 107 ону. Тон хапсайга алтыс, бастыы көрүҥҥэ ыстаныга биирдэ ыстанным, индиби курдук, онон онон манан тыннык бараха. Кисилер не курдук астылар. Тэҥнитиҥ кисилер аслар. Дэтон ти холобура алтыс көрүҥ кэнниттэн түөрт очко Николай Обоевтан хаалан испитин, ол төһө долгуппутай, оннуттан тааска итинник толору кыахтаахтык барбыттын көрбөтөхпүт ырааттаҕа дии. Оннук, оттон түөрт очконан хаалан испитим. Икки ардыбытыгар биэс очко киирэхтээх этэ буллаа дии. Ону иһин биир до конца оттон иһин биир кыайыахтаахпын им олох бэйэм тааска кыма баар буолла до конца тааска бардым онно кэтэһии на той многоборье буллаа дии хас сэттэ көрүҥнээхпит. Оннуттан тааска так били киһи ыарыйдаҕына иһин күүрэр диэн баар эбит инники кэнники биллим. Күмэйэ даже ыарыйдаҕына киһи күүрэр. Онтон дьарык үчүгэй били арыычча состояние үчүгэй буллаҕына иһин максимально киһи барар но ылаалаах да үһүс күрэхтэһиибит уже. Онто ити түөттэ холобура сынньана-сынньана тураҥҥын бардын итиннэ киһи олорон баран холобура хороҕор турааччылара суоҕа дии баатырдар онно хайдах этэй мин биир долгутуу эппиэтинэс баар буллаа. Долгуйуу бар бу. Хэп ону холкутуйан били үчүдүк аһарыныхха наада тэҥҥэ тон түөттэ туруу диэни тон объем булла ким дьарык дьарыктаах ол били биһи мин биһи дьарыкпыт Боотур кулукка дьарыктанабыт Уйбаан Лүскэйгэ күһүнтэн хаалаан олох күн аайы дьарыктана биир да күнү көтүппэппит диэхэ оннук. Дьэ уонна бу кыайыгын өр сыллаах үлэлээн ылбыт ситиһиигин кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Тон миэхэ ыалдьааччыларбар онно Тааттам дьонугар миэхэ Дэ, оннуттан Манчаарыга көрсүөхпүт, Таатта ытык сиригэр, уоннаттан Дыгын онньуутугар эмиэ сүүмэрдиир үһүс күрэххэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Дэ, күндү көрөөччүлэр, икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэрбит түмүктэннилэр. Ол курдук, дьахталларга, эр дьоннорго киһи 16-лыы күүстээх боотурдары уонна кэрэ куолары быһаардыбыт. Манчаары онньуутугар кыттыахтаах хамаандалар ааттара ааттанна уонна кыайыылаахтарга, хотуулаахтарга ситиһиини баҕарабыт. Инникитин бу курдук ситиһии эһэр тыгытыгар сиэттиэ сырыттын уонна инники күрэхтэргэ ситиһиини баҕарабын. Чэгиэн-чэбдик буолун, спордунан дьарыктанын, спорду өрө тутун, аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ дылы.